Ech fannen dat tatsächlech lo besser wéi Divinity Original Sin. Also, ja, ja. Ja, ech sinn elo, ech sinn elo net mega wäit, awer ech guer net wäit. Dat alles elo nach eng Kéier ze man an all déi Gespréicher nach eng Kéier ze féieren, hat ech elo kee Bock drop. An ganz éierlech, ob ech mat engem Barbar, äh, mat engem virgefertege Barbar ronderëm lafen oder mat engem, deen ech selwer maachen, d'Wäerter si genau déi selwecht. Wat mech just bëssen irritéiert, ass, datt se net, äh, datt se an de Gespréicher net schwätzen. Ja. Ja, wann du awer da mat engem anere Charakter spills an du schwätz da mat dem aneren, also mat dem, mat dengem Charakter, da schwätzt däi Charakter awer. Dat ass ganz komesch. Und das richtig, richtig gut synchronisiert. Das ist echt Spaß zu spielen. Ja, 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 genau. Net déi selwecht Moosstäb. Ja. Well vläicht net all Studio dat erwaardet, also net erreeche kann. Ja. An den Maximallevel, das ist bis 12 Nach so nebenbei. Und dat, ich mein, das ist, wann du D&D spielst, Maximallevel, ne? Level 12. Ja, do huet een geschriwwen, ja, dat wier awer normal, soss wiers du iergendwann iwwermächteg. Dat ass richteg. Er wirft nach Frosch. Firwat komm ech net bei deem, bei dengem Wieso man auch, ich kann net do riwwer kommen. Tja, wa manner wéi 6 Meter schwäert du do riwwer kommen. Aber ja, Oh. Okay, wann du Zäit léis, fir irgendwo driwwer ze goen, dann äh, kann doch sinn, dass man eng Fal entdecks. Das ist ja schön. Gescheitert. Inspiration benutzen ech elo net fir eng Fal ze entschärfen. Noch dass du ah bon, äh, ech. hat mer och näischt anescht erwaart, mee och dass se dat et halt ëmmer e puer Weeër ginn, fir fir un däin Zil ze kommen an mécht Spaass. Wert hast du da schon gespielt? Mat dengem Virgefährtegen. Ah ja, der schon aber noch ein bisschen weiter gespielt. Hier stößt die die Scheier net mat mat den zwee Trollen dran ne? Ah, das geht noch gut. Moment. Sou, do si mer live. Live derbäi. Voll an Action mat Divinity. Äh, Quatsch. Baldur's Gate 3. Tja. A mir wäerten eis elo hei mat deem Wiesen do ënnerhalen. Mol kucken, wat dobäi erauskënnt. The exposed brain quivers in expectation. Please. Before they return. They return. A newborn. Born new from this husk. You realize you're talking to an intellect devourer, a minion of the mind flayers who abducted you. Ihr glaubt, ihr könnt nicht mehr gerettet werden. Sagt mir, was ich tun soll. The enemy. So many enemies. So many enemies. Remove us from this body. From this case. Free us. Please. So, dann ënnersiche mol. Oh, dat, uh, dat hu mer scho vermasselt. Eieieiei. Gescheitert. Apart from this strange context, you notice nothing unusual about the brain. Machen wir op Geschicklichkeit. Natürlich Minimum eng 9. Oh, 16, top. Dat packe mer. The brain lifts from the skull. Dat hat elo wéineg mat Geschicklichkeet ze dinn, dat do. You could cripple the strange creature, making it Servient, should it prove a threat. Mir man dat mol net. Our freedom is ours, friend. The creature pauses, listening. Something behind your eyes. mission. We must go to the helm. At the helm, we are needed. The brain tenses, as though querying an unseen advisor. Do you not hear it? We will not survive here. We are needed to navigate. Uh. We are needed to leave this realm. Ich habe euch einmal geholfen, mehr kann ich nicht tun. Ich gehe aber nicht mit euch. Wie soll ich euch nennen? Ja, da kann ich. Us. Okay. We are us. Gut. Gut gehen wir. Gutt. Mir hunn e Gehier derbäi. Kann jo bal nëmme vu Virdeel sinn. Kënnt elo mat? Also. Ass erof komm. Gut, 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 gut. Misst mer op eisen éischte Verbündeten treffen, well ech hat schon e bëssi gespillt. Ech sinn zwar net all ze wäit. Ja, dat ass natierlech e bëssen, dat ass e bësse buuschteg. Dat ass e ganz, ganz onangenehme Charakter. Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. Oh, my head. What is this? Ech gi mol hei e bëssen an de gemütlich Modus. Da kënnt d'Kamera e bësse méi erof man. So, wa mer schon hei am gemütlich Modus sinn. So ass gutt. Ähm, wieso denkt ihr, ich wäre ein Sklave? Wer seid ihr? Wir müssen. Ja, fangen wir mal so. Ja. Ja. Das ist ein bisschen däischter. Ich meine, so ist besser. So, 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 so. Uh, okay. It will remain tame as long as it believes we are thralls. It may be of use in the fight to come. Mer hoffen dach. Mer hoffen et dach. Initiative. Oh, do ware mer definitiv gutt. Wat kënne mer dann hei maachen? Pass mol op, Spurten, springen, Rückzug, klauen, verstecken. Ja, ech menge verstecken ass elo net esou, ech denken dat ass elo net esou ubruet. Ein Heimlichkeitswurf. Boah, nee, weiß ich nicht, du. Guck mal, den ass da elo relativ no drun. Dat war ziemlech effektiv. Da sprangen wir mal hin. An dann machen wir Zug beenden. Voilà. An den nächsten. Mir maache mol, wat kënne mer dann hei? Rückzug, Hilfe. Ne, dat brauche mer elo mol net. Improvisierter, improvisierte Nahkampfwaffe. Für damit, okay, stoßen, ja. Kann ja bestimmt doch, ja. Irgendeen irgendwo rofgeien. Oberfläche zu verändern oder die Waffe zu verbessern. Führst du zwei Waffen, so tauchst du beide. Eintauchen. Ah, kann ee bestëmmt, wann iergendwéi Gëft um Buedem ass, da kanns du bestëmmt d'Waff do dran antauchen an dann. Äh, mee hei kann een, dat hat ech och gesinn, untersuchen. Deen huet Dunkelsicht, Gelegenheitsangriff, Teufelssicht. Du kannst die Dunkelheit normal sehen, sowohl magisch als auch nicht magische. Deine Sichtweite beträgt 24 Meter. Gutt, dat heescht, dee ka lo prinzipiell kann deen einfach nëmme mol gutt kucken. An dann, ähm, sou. Ah, dat verbraucht zwee Züge. Mee Sturmangriff 4 bis 7. Hieb. 1d4 plus 3 Stichschaden, 1d10 plus 3 Hieb. Na gut. Zerfleischen. Ah, dat sinn och zwei Züge. Okay, gutt. Mee ech géing soen, mir gi lo mol einfach standardméisseg drun. So, 95 Prozent. Dat sollt jo klappen. Dat war, dat war hefteg, dat do. An da gi mer deem eng mam Knauf. So. Rettungswurf. Den hat Chance. So. Dem ah, Fehlschlag. Okay, gut. Äh, an hei géing ech soen, maache mer einfach mol genau dat nämmlecht. Mir maachen einfach en Hauptangriff. Jetzt mal awer astrales Wissen. Du bist bei all deinen Fertigkeiten eines ge gewählten Attributs geübt. Magierhand, ja, déi kennen ech schon. Dann hu mer de Sturmangriff. Ja, mee dee brauche mer net. Deen do ass elo vreckt. Also. Äh, okay. Und der Sturm bringt. Ne, der bringt es auch nicht. Dann machen wir mal Sprung. Dann machen wir so. Batsch. So. Okay, so lues ähm, verstinn ech déi ähm, déi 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 Attack, also den ja. No? You understand. So, an hei ass mat wat s de alles interagéiere kanns. Kuck mol. Heiltrank, Schädel, stachelige Knolle. Ätzende Knolle. Dat huele mer mol alles mat. Loot ass wichteg. Krummsäbel. Langschwert. Ja, dat ass. Ech mengen do, ja nee, do 4 bis 9, 4 bis 13. Do kann hei keng Waff, och bei him hei. Bei him hei, do kann näischt. Dei. Nee, nee, do hält näischt, do hält näischt. Do kann näischt mathalen. Das ist so. Leichte Armbrust, dann mach mat. Dann kann mein Charakter leichte Armbrust? Kann den dat? Das ist auch mal. Moment. Ähm Einfache Waffen. Ah, leichte Armbrüste. Gesäis mol, déi kann deen. Kënne mer ausrüsten. Kënne mer ausrüsten. Ja, gi mer, ja. Voilà. Ass doch schon okay. Hatt huet eng, ne? Hatt huet e Bou. Okay. De Bou ass elo net méi schlecht wahrscheinlech. 2 bis 7. Kann hatt dann iwwerhaapt? Ja, hatt kéint och en, eng Armbrust huelen. 2 bis 9. Mee wat, äh, Waffentyp 18 Meter. Pass op, lo gëtt. Interessant, 18, dat sinn awer och 18 Meter. 1d6 plus 1 Stichschaden. 1d8 plus 1 Stichschaden. 2 bis 9, 2 bis 7. Leute, ich sag euch jetzt so, wie es ist. Die Armbrust ass besser. Kanns mir elo zielen, wat du wëlls. Schenkelschuss. Kanns Bewegungsrad verringeren. An hei hues de klaffende Wunde. Ja, okay, lo ech mm, mir hei kéint ech ja, hei kann ech d'Bewegung vun engem verréngeren. Dat heescht den Nieweneffekt, also lo zweemol Armbrust, äh, okay, de Bou mécht zwar lo vläit manner Damage, awer ech kann d'Bewegung reduzéieren. An dann ass dat mengen ech, da kann ech schonn déi zwou zwou Saachen notzen. Das heißt den 2 bis 7. Nee, das ist jo dann okay. Das ist jo dann okay. 4 bis 9, nee, dat bleift lo wech. Och do, d'Rüstung ass net besser. So, do sinn ech erëm. Hello. Ass, äh, Pizza ja. huet gewierkt. Ähm, das ass schwéier fir mech erauszefannen, wéi eng Rüstung ech kann undinn hei a wéi eng net. Ah, mee do gees de dach einfach op, äh, geh dach einfach op dein Inventar. Ja. An dann, äh, bei dem Reiter lénks do uewe gees de bei deenen 3 Reiter gees op Detailansicht. Ja. An do steet dat. Do steet wat fir Waffen dass de notze kanns a wat fir Rüstungen dass de notze kanns. Ah jo. Do sinn nach vill Saachen, äh, wann ech, déi ech während dem Spillen nach erausfannen ëmmer. Ja, ech hu mer nach vill Videoen iwwert dat Ganzt ugekuckt. Also ech hunn dem Äddi lo vill nogekuckt an Ja. äh, ja. Dee war bei Divinity och méi dra wéi ech. Also ech hat zwar och vill Stonnen dra gespillt, awer hie war, hie war jo wierklech esou déif dran an dee kennt sech Also dann och ech schonn sinn mer zimmlech gutt sécher, do domat sinn aus. och um Enn vum Spill herno Saachen, déi ech ni benotzt hunn. Ka gutt sinn. Wat ech awer scho gemat hunn, ass een iergendwou erofgestouss, dat war scho mol schéin. Dann hues Annihilate. de d'Cutscene um Ufank jo awer scho gesinn. Wéi, jo natierlech. Déi ass sou gutt. Aggression, Annihilate. Okay. Ah, du spills op Englesch? Wieso? Nee, op Däitsch. Mee si hunn dat elo gesot. Si schwätze jo Englesch. Ah, si schwätzen Englesch, okay. Dat ass richteg. Gott sei Dank. Ja, dat wier awer och e bëssen hefteg, weess de, wann s de. Ze elo nach alles op esou vill verschidde Sprooche géinge synchroniséieren. Jo, also wat gi esou vill Gespréichsoptiounen. Ah, ech hunn awer elo, du muss jo däi Wächter maachen iergendwéi, ne? Erstellen. Jo. Ech hunn awer elo erausfonnt och firwat, also. Ah, dat weess ech nach net. Ja, du bass awer net, wann du bis bei den Druide bass, da bass du net allze wäit dovu weg. Okay. Ja, oh, hervorragend. Jetzt Nach einem Schalter suchen. Die lass. Ja, dat ass elo interessant. Firwat? Wéivill Begleeder huet. Weess du net wéivill Begleeder een maximal ka mathuelen? Ech menge 4, nee? Also ech mengen du kanns insgesamt zu 4 sinn, kann dat sinn? Aber ech hunn nach kee fënneften fonnt, dowéinst hunn ech keng Ahnung. Ass jo mol gespaant hei. So, lo ginn ech op den. Do hunn ech elo ëmbruet. Kann ech dann hei eppes. Oh, Bronzering. Ui. Sou, lo wiele mer hei eisen Bogenschütze. Und dann hinterhältiger Angriff. Muss Vorteil gegen das Ziel haben, hunn ech dach. Ech sti méi héich. Verstinn dat mat dem Vorteil nach net sou richteg. Dat fannen ech elo faszinéierend, firwat ech elo dee Pot hei net opkréien. Ech hat deen d'lescht Kéier opkritt. The mechanisms are completely unrecognizable at first, but then you spy an empty socket. Nothing. The console remains dormant. Oh nee, wéi, ech hätt och mat de Gnome kéinte schwätzen amplaz se unzegräifen. Goblinen, oh nee. Ha, mee dat hei ass elo sou. The construction is too alien. This could be Nothing looks fire. familiar. This ship is crashing. Do you intend to die for a stranger? Ja, lo stinn ech natierlech blöd hei. Spalten. Schonn gutt, dat hei eng Fäegkeet gëtt, déi Spalten heescht. Has dem Äddi säi Video guer net gesinn? Nee. Muss de kucken. Hat hien sech och iwwer Spalten gefreet? Ja. Nee, hien ass am éischte Raum mat der éischter Dot, déi e gemaach huet, gestuerwen. Ah, wou s de déi Larv an deem Déngen do hues? Nee. Vum Plafond hänke sou Brühknollen. Ja. An hie stung drënner, en huet drop geschoss an dann ass de Buedem voll sou Saier. Ja, ja, An hien ja. huet net verstan, wat do passéiert ass. An da ass e gestuerwen. An da koum, Oh an da Mann. koum an d'Bild stoen, Das Spiel ist vorbei. Éischte Ah, Raum, Mann. éischt, dat éischt, wat e sou wierklech gemaach huet am Spill. Das Spiel Ah, ist vorbei. Ech muss da soen, wann ech an iergend e Kampf gelaf sinn, deen nach eng Nummer ze schwéier fir mech ass, an ech gesinn, ey, dat do gëtt näischt, dann hunn ech nei geluet, ne. Also, ech hunn do elo net gewaart, bis ech gestuerwe sinn. Jo, gutt, wann s de, wann s de dann net eleng do stees. Ech hat, ech hat dat och mat den Harpien gemaach. Has d'Harpie bekämpft? Ah, gesäis de mol. Aha, aha, gesäis de mol. Oh, am Duerf do mat den Druiden, do. Ähm... Hast du dann äh, d'Spannenhöhl fonnt? Nee, so well ich war, ich war jo, ich si jo nach net esou wäit. Ja, okay, mee dat war, ech sinn nach laang net fäerdeg do am Duerf. Die Hand auf die Konsole. Heescht du bass och nach net beklaut ginn? Hei lo spoiler mech net mat allem. Ah, dat ass och eng, dat ass eng Klengegkeet, dat ass elo näischt Wichteges. Wat ass dat do dann? Resistenz. Bannmagie. So, dat sech verwandelt. Déi packen och all Rettungswürfel, dat ass jo, dat ass jo fuerchtbar. Oh, Heiltränke. Sehr gut. Sehr, sehr gut. The newborn mind flayer stares at you, weak and dazed. Boah, den Mind Flayer, den loosse mer awer net eraus. Ich weess och net, ob ech dat kann. Ja. Den äh, Gedankenschänder. No. Oh nee, ech hunn ee vu mär ugegraff. Oh, wéi domm. Das war gut. Okay. Äh, nei lueden, dat do gëtt scho wuel näischt. Spill, Spill schon d'Lagen net löschen. Dat ass och geféierlech. The console appears dormant. Ah sou, lo hunn ech eng Rune fonnt. Okay, gutt, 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 gutt. Voilà. Sehr gut. Ähm, Arkane Kunde. So, alles geht et. An, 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 an. Yes! Ech hätt kéinte vun Ufank un mat deene Goblins schwätzen amplaz unzegräifen, dat ass natierlech och gutt. Liquide Weisheit. Ja, an auf die Konsole legen. So, lo befreie mer hatt emol. Ech hunn och am Schëff ausser dat eent keen anere gouf befreit. Well ech direkt op d'Bréck gelaf sinn. Mega domm. Kanns du der dann nach befreien? Ähm, ech huelen un, du stéiss se esou herno op se. Ech huelen un, dat sinn déi, mat deenen s de ronderëm leefs. Mee, äh. Ech war, ech hat awer bei der éischt Kéier d'Schëff schonn zimmlech gründlech duerchsicht an. Ja, du fënns bei iergendengem ee Schlëssel, dee kanns de benotzen, fir nach een ze befreien. Dann wiers de der dann wahrscheinlech 3 fir um Schëff ronderëm ze lafen, awer fir an dem. Ech hu souwisou d'Gehier derbäi. Dat hunn ech leider verkackt. Okay. Wat heescht ech hunn verkackt? De Würfel huet verkackt. Nee, nee, du. Nee, ech hu schlecht gewürfelt. Jo, also hues du et verkackt. Hunn, äh, ass jo Geschicklichkeit, muss dat jo raushuelen. Ähm, ja. An ech hunn d'ëmbruecht. Gutt. Fair point. Looks like there's plenty of fighting ahead. Let me come with you. Weisheit plus 1 plus 2 einschüchtern plus 2 dat ass natierlech äh. Ah, dat ass natierlech, ech hat d'lescht Kéier mat deem aneren, a wéi wéi heescht déi Rass elo, dat dat Framënsch wat s de derbäi hues, dat Gringt, ass och egal. Wann s de dat, wann s de dat anert aus der Kapsel befreis an du schwätz mat deem mat deem anere Charakter deen s de fënns, mat deem Gringe, wann s de mat deem schwätz, dann geet et op kee Fall mat. Ah, sorry. Ah, okay. Okay. Na, du, ech konnt se zwar bis lo all iwwerrieden, dass se trotz him och matgaangen sinn. Jo, hatt geet herno um Strand, geet et dann erëm mat, awer äh, wann s du mat deem anere frees, op guer kee Fall. Okay. So einschüchtern. Shadowheart, jo, esou heescht et. 15. Ja, Schattenherz, genau. 15 plus 2 Erliicht, plus 2, ja, also brauch ech eng 13 op d'mannst. Ech kréien eent. Enough of this chat. Ass awer wierklech en Onsympath, gell? Muss man einfach mol sou soen. Sou, also ech hunn zwee Fraleit derbäi an e Gehier. Trëfs herno nach eent, wat nach méi onsympathesch ass. Oh nö. Äh, ech weess net, ob se dat schon. Ah, dat ass d'Schattenhäerz, dat ass, dat ass dat. Äh. Oh nee, ech fannen awer hei äh, d'Lae'zel fannen ech awer méi onsympathesch. Ah, ech fanne se alleguer onsympathesch, ausser dat, äh, dat mat den Haren. Deem war ech net, deem war, deem war ech bis elo nach, deem war ech bis elo nach net begéint. Kritischer Fehlschlag, ah, net schlecht. Ech man, ech benutze also. meng Inspiratioun, well ech hu keng Loscht ze kämpfen. Den Äddi spillt jo e Barde. Oh, en Halbling Barde spillt heen. Ja. Äh, du kannst jo mat Twitch verbannen, da kann da kënnen Zuschauer also den Chat ka voten, wat fir Saachen dass de decidéiere solls. Dann hues de niewent dann hues de in-game niewent denge Saachen de Vote stoen. Du bass awer nach natierlech ëmmer fräi fir et selwer ze decidéieren, mee du kriss awer de Vote dohinner stoen, wat den Chat wollt. Sou. Äh, ein Klacks davon aufs Gesicht soll reichen. Oh nee, ihr wärst okay Scheißdreck an Gesicht. Nee. Anscheinend hat Larian Studio awer scho relativ fréi äh, schonn eng Kéier bei Wizards of the Coast gefrot fir Baldur's Gate ze maachen. An Wizards of the Coast hat ofgeleent, hu gesot, nee, nee, lieber nicht. An dunn haten se Divinity Original Sin 2 gemaach. An huet Wizards of the Coast dat gesinn an de Succès gesinn an do sinn si enke zeréckkomm an hu gesot, So, äre Virschlag mat Baldur's Gate ass wéint eiser, kënnen dat elo man. Oh, déi sinn opgaangen, dee Worf. So, wat hu mer dann hei? Initiativ. Gutt, also heen hei untersuchen. En Unhold. Sou, huet Dark Side. An e Gelegenheitsangriff. Giftresistenz. Okay. Dat, äh, du muss jo awer kämpfen. So, an déi do wäerten nach ëmmer d'nämmlecht sinn. Ja. Déi sinn d'nämmlecht. Gutt. Hatt kann. Muss hei, hatt ass en, ähm, also d'Schattenherz ass fannen ech e recht komplizéierte Charakter. Deen huet scho relativ vill Fäegkeeten. Ja, Schild des Ziel Glaubens. halt, ne? Schützt eine Kreatur vor Angriffen, erhöht ihre Rüstungsklasse um 2. Ass jo scho mol per se net schlecht. Lenkendes Geschoss. Lenkendes Geschoss ass natierlech och schonn, äh, dat ka jo richteg Damage man. Ech hat awer elo leckendes verstan bei dir. Nee, lenkendes, lenkendes. Resistenz. Zaubereffekte, nee, dat brauche mer elo net. Heilige Flamme brauche mer och net. Person bezaubern brauche mer och net. Heilendes Wort brauche mer och nach net. Wunden verursachen. Ja, mee ech géing awer elo soen, pass op, ech géing soen, mir maachen e Schild des Glaubens, maache mer direkt op eisen nächste Charakter, dee elo ugräife soll. Sou, dann. Mein Inventar ass voll, dowéinst kann ech näischt méi oprafen. Astrales Wissen, Du bist in allen Fähigkeiten eines gewählten 8 vun 8. Gesinn ech dat och hei? Nee, dat muss ech schonn ënnersichen. 6 vu 6. Okay, dann géing ech soen, da maache mer dat leckende Geschoss. Also nee, oh Merd. Ja, bitte, wie. Bam. Oh, wéi. Hallo. So, ech gi mech awer, begi mech awer elo erëm zeréck bei meng Kompanen. So, elo hu mer eist Gehier hei. Eist Gehier kann ugräifen. Zwar Klauen. 70 Prozent. Bam! Der ist tot. Der ist komplett tot. Verschidde Saachen an net ganz. So, an da maache mer awer hei, Achtung, Schenkelschuss. Äh, Schenkelklatscher. Dann ass dee scho mol an senger Beweegung ëm 50 Prozent reduzéiert. Ass scho mol gäil. Sou, an ech géing soen, mir sprangen an déi Richtung. Zack! Dann hu mer déi Distanz schonn iwwerbréckt. Sou, elo kann ech hei. Ech fand och relativ schwéier dat ganzt Spill. Klaffende Wund. Ja, du musst schon, also am Kampf musst du schon, ähm, ja, also muss schon Gas ginn, ne? Also muss schon wirklich taktisch iwwerleeën. Et ass, et ass net so einfach. Das virun allem ongewinnt, ne? Ja. Strahl der Übelkeit. Well du kanns halt och net einfach déi ganzen Zäit ëmmer nëmmen Damage man. Dat, das geht so nicht. Ja, gesäis de, wéinst mengem Schëld, deen ech dem Gehir verursaacht hunn, äh, krut dat lo keen Damage. Nee, du muss och heiansdo einfach healen. So, ganz genau. Oder virbereeden. Dann machen wir hei. Ziel erhält einen Bonus von. Oh, los hei. Auf Attributswürfe. Gesäis de mal, komm, dee maache mer elo. Dee verpasse mer him. Ohne Waffe, ja béis. D'Waff ofgeholl. Paif. An. Oh Merd, oh Merd, nee, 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 nee. Oh, joi, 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 mir stungen am Feier. Ja, du musst och echt oppassen. Da gräift dat e Woch un amplaz de Goblin. Dann machen wir hei eng Kéier sou, Schild des Glaubens. Oh, ich brenne, Junge. Dann machen wir hei eng Kéier Klaue. Ech weess net, ob dat eppes... Ah, dat do ass elo... Ech kéint hei sprangen. An da misste mer nach... Nee, et geet net duer. Es langt nicht. Ich kann schon näischt méi oprafen, oder? Goung doch soss am Kampf och. Ja, da maache mer Spurt. Hei, zack. Schnaufen. Spurt fir eng grouss Distanz séier ze iwwerbrécken. An och ëmmer oppassen, dass de sou vill wéi méiglech vun dengen vun denge Punkte ver verdeel also ver verbrauchs an enger Ronn. Ja, fir dass Keng Punkte verschwenden. Nee. Dass dat halt och sënnvoll bleift, ne? So, an lo. Bam! Dat war One Hit. Dee kënne mer direkt looten. Loot, loot, loot! Ja, mee lo, ja. Déi Punkte sinn iwwereg, dann maache mer Zug beenden. Oh, Fehlschlag. Oh, uh. Ah, hie kann net spurten. Mm. Ah, dach. En Dolch. Dann ging den Zug beenden. So de Mindflayer der ka géint den Typs do. Oh, ech sinn um Faschten, das ist net méi normal. Ui. Ja, dat do war ja mam Feier, dat war domm, do stung ech halt einfach blöd, muss mech healen. Was soll ich soen? Do muss een halt oppassen, do muss een sech op Ëmgéigend konzentréieren. So, hei kënne mer schéin 18 Meter iwwerbrécken. Zack, zack, zack. Lauf, lauf, lauf. Zug beenden. Ja, dann finish du lo den de Claw. So, du Heels dech lo mol selwer. So. An du heels. Untersuchen, kuck mer mol. Deen huet, jo sécher, 134. Nee, géint deen, dee, ech weess emol guer net, oh, wat huet dee Resistenzen? Nee, dat huet och iwwerhaapt guer kee Wäert. Hiebresistenzen, Stichresistenzen, Wuchtresistenzen, Feuer, Blitz, Kälte, Gift. Okay, einfach krass. 150 Liewen. Nee, Leute. Weess du, dat ass deen, dee Groussen op der, op der Bréck, dee mam Mindflayer kämpft. Ah ja. Ah ja, ja, ja. Ech hat och um Ufank probéiert, deen unzegräifen, mee einfach laanscht lafen. Ja, ja, mee ech wollt, ech wollt elo eng Kéier ënnersichen. Du kanns jo ëmmer Rietsklick op Géigner maachen an se ënnersichen. Ja. An ech wollt einfach elo mol eng Kéier kucken, wat där sou kann. Ja. An ja, deen ass halt einfach krass, ne? Hurry, before they strike. Do sinn nach Goblin. Go, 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 Goblinis. Goblionen. Oh ja. So. Hu mer deenen net d'Ouere mol eng Kéier erofgeschnidden? Waren dat net déi? Nee, ech war e Goblin an ech hunn anere Wiesen d'Oueren erofgeschnidden. Ah, esou war et, jo. Wann ech glift. Ech hunn awer kee Würfelgléck haut. Durchbohrender Schuss. Dat maache mer. 85 Prozent. Ja, sehr gut. Ah, zarte Rettungswurf, déi Päif. Das ist ja frech, ja. Würde ich so einfach mal so sagen. So, machen wir noch Sprung. Und dann noch. Bist du ja, in Pfeil des Feuers. Jo, nice. Eieieiei, de Mindflayer ass ja wohl. Uiuiuiui, wat huet dee lo eng kasséiert? 55 Prozent Trefferchance, 65 Prozent. Oh, wow! Cool. Göttliche Führung. Hu mer eng Läich do leien? Nö. Oh nein! Looss mäi Gehier a Rou! Kritischer Fehlschlag! Oh mäi Gott! Oh, dat ass jo domm. Mäi Gehier kann kee Knäppchen drécken. Dat ass frech. Ups. Ech hunn d'Gefill, du géifs dat Gehier och herno net méi mathuelen. Ech mengen, dat bleift. Ähm, wann ech gelift, ja. Ech lafe e bësse méi no. So mir esou eppes net. Bam! Bam, Junge! Durchbohrender Schuss. Kann ech deem dann eng mam Nee, dat geet net méi. Mam Knauf kann ech em keng méi verpassen. Komm 45 Prozent, ech hätt jo. Ah ma ja, dout ass se. Dee schéisse mer lo mol nach mam Bou of. So. Oh, dat war Fehlschlag! Oh mäi Gott! Was für en Dreck, ey. Ja, dann dréck de Knäppchen. So. Drück op de Knöppje! Ah nee, muss Tentakelen in nee setzen, pardon. Ja, dann healen schon durch. Och d'Musek, also wéi gäil ka wann ech iwwer de Spill sinn, dat ass jo net ze begräifen. Verbraucht 6 Meter deiner Bewegungsrate. Im verbleibenden Zug würfelst du zweimal Fernkampfschaden und verwendest das höhere Ergebnis. Nice, dann huelen ech dat mal direkt op den. Se haten och gesot, et géingen iergendwéi 18.000 Ende ginn. Ech denken awer, dat wäert dann esou esou minimal Changementer si wahrscheinlech, ne? Puer esou vill wahrscheinlech grouss Enden, dann de Rescht wahrscheinlech esou vill Honnert, Honnerten oder esou vill Dausende sinn dann esou Variatiounen dovun. Kann ech mer virstellen. Ja, ja. So, wahrscheinlich so ein bisschen Marketing Dings Bums. So hier so. Hier Bums. 50 Prozent, 65 Prozent, dat gefällt mir schon besser. So. Dee brennt. Muer ginn ech Gran Turismo kucken. Ah, Gran Turismo? Ja. Cool. Ich freu mir. Jo, ech kann, also ech kann mer bei kengem Film manner virstellen wéi bei deem. Wéi? Ja, ech weess e bëssen wat geet. Si kommen duerch d'Spill an also si kommen duerch d'Spill an komm fuere si halt richteg Courssen. Also wéi soll ech soen? Mee dat ass wierklech geschitt, gell? Ah sou? Jo. Ah sou! Jo, dat ass wierklech geschitt. Oh, okay. Dat wousst ech net. As you wake, the tadpole squirms in your skull. Other than the infection, you're more or less intact. A miracle given everything you've been through. Ech gi mol kucke wien do Radau schléit. If you don't find help soon. The tadpole is a death sentence and the clock is ticking. You need a cure. Gut beenden. Oh, Fehlschlag. Oh. Oh, zo. Ja, geil. Oh, nee. Oh, Mensch. So. Oh, du sitzt och nach een. So, lo awer. Lo, lo maach mol eppes. So. Improvisierte Nahkampfwaffe, dat verstinn ech och nach net sou richteg. Ass wahrscheinlech bis du sou en Dëschbeen oder sou. Ja mee du hues jo awer emmer eng Waff normalerweis, ausser du gëss entwaffnet. Entwaffnet, ganz genau. Oh, d'Schattenherz läit hei onmächteg. Sou, hiren Healer ass jo scho mol fort, dat ass jo scho mol gutt. Wat huet hatt do bei sech? Wat ass dat do? Dee Würfel wou et dobäi huet. Nee, so mer et net. Nee, ech soen dat och net. Mee Awer du weess et schonn. Ob du dat mengs? Ja, ech weess scho wat et ass. Okay. Ah, et gëtt och dono e bësse méi sympathesch. Et bleift net ëmmer onsympathesch. License, Heilige Flamme. A wann si och keng Sympathie fir dech hunn, ne, wann s du dech net genuch mat hinnen ënnerhäls an esou, dann verloossen si dech iergendwann. Da soen si iergendwann, hei, ech gi lo meng Weeër, well dat do, du nervs mech. Wéi, bass de da fir ëmmer lass? Da ginn si, jo, da sinn se fir ëmmer fort. Ech mengen, bis elo sinn ech relativ diplomatesch ënnerwee. So. You might want to reconsider calling her a friend. Looks like she ran off without us. A Feelschlag, deng Mamm ass e Feelschlag. Oh, das war en heftegen Diss. Bitte. Du bass e Feelschlag, sou. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. Oh, ja gutt, si man awer och mol Feelschlag, dat ass scho mol net sou schlëmm. We need each other, and we both know what's at stake. Can't think of better company. Ja, dat war domm, Goblin. One thing, just before we go. I wanted So, to hunn ech thank keng you again Healtränk méi bei mer? for freeing me. It would have Do, been all too voilà. easy for you to run right past my pod, Zug beenden. but you didn't. I'll remember that. Lead the way. Okay. Huet mech einfach ëmgestouss, deen domme Wichser. Allgemein. Holzfass. Vor Verwendung eine kurze Leer. Rast. Ja, ma mer einfach hei zerfleischen, dat geet duer. Oh, Beutel. Oh, deen huet awer vill Liewen, so. Oh, was Süßes. Dat war ein Rucksack. Volltreffer. Komm, mir probéieren en erëmzestoussen. Schued, geet net. Unedler Hut. Ja. Dee kucke mer eis un. Deen ass wierklech unedel. Bréngt mer rüstungstechnesch guer näischt a gesäit schrecklech aus. Dinn ech net un. Ja, en ass jo och unedel. Ass wierklech grujeleg. Sou, op jiddwer Fall mäi Gehier ass net méi mat derbäi. Mäi Gehier hunn ech um Schëff gelooss. Ah jo, um Schëff? Und wir Ah, um rudern. Schëff, ah, op deem Schëff. Die Gischt spritzt ins Gesicht. Und wir rudern. Die Gischt, sie stört uns nicht. Und wir rudern. Das Meer zu unseren Füßen. Und Umberlee beruhigt den Sturm. Umberlee, na na na. Wellenmutter, Wellenmutter, oh, trage unseren Bug. Wellenmutter, Wellenmutter, wir fahren auf dir hin. Hm. Wir sind des Wassers Pflug. Wellenmutter, Wellenmutter, versenk uns, wenn du willst. Wellenmutter, Wellenmutter, auf dass unsere Schädel mit Schlack und Sand du füllst. Weess net, ob ech dat wéilt. Seelen lichten Leben los, den Wind, den bringt Umberlee alleine bloß. Wir warten gerne Jahr und Tag, bis die Wellen bringen mag. Ho he, sie führt die See, ho he, sie führt die See. Ah, ech fannen se sinn awer och relativ gnädeg hei mam Inventar. Du hues relativ e grousst Inventar, kanns och relativ vill droen. Oh, en Helm. Something the matter? Rettungswürfe Constitution plus eent. Mittlere Rüstung. Wir sollten jetzt. Nee, nee, nee. We haven't gone all that far yet. What are you An referring da to kritt exactly? d'Lasell mol een Gläsel hei mol. Bewegungsrate, aha. I must admit, you've been a Gewicht surprise. 75 Kilo. Ob And dat not an wichteg ass? unpleasant Ech one. weess et net. Kindred spirits are few and far between for me. Besides, you Rüstung saved my life aboard the Nautiloid. ist im Umgang mit How can folgender I do Rüstungstypen anything but geübt. sing Schwere your Rüstung, praises? leichte Rüstung, mittlere Rüstung, Schilde. Ah ja. Must I? Thinking about it won't Ja, dann help. den Helm un, We ne? know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things. We've no solid leads right now, though. We'd best get hunting. If you discover anything that might help us, I'm all ears. Huelen och alles mat. Alles gëtt matgeholl. E Becher, eng Fläsch, e Schwéngskapp, alles. E Schwéngskapp ass tatsächlech wichteg. Elixier des Blutdursts, Dieser Reißzahn stinkt nach Tod und Verwesung. Ein Andenken an all die Jagden. Ah, okay. Ah, okay, okay, ich verstehe. Thank you. Ah, du hast einen primitiven. Ah, du kannst auch. Ich habe gesehen, du kannst auch alles an. Äh, also an. Ähm, Ronne spillen. Dat heescht, och wann du dech normal an der Welt beweegs, kanns du och alles a Ronnen. Okay. There's no story. None that you're entitled to hear anyway. Just forget you ever saw it. War mer awer net opgefall, dass ech et aktivéiert hunn. Dann, ähm, war komesch. Must we? No harm Ech wier in awer a emol frou, little ech géif emol en mystery, Händler don't you kommen. think? Ech muss e bëssen, äh, Schrott lass ginn. Easier is often less interesting. Besides, we've plenty of reason to rely on each other already. You can't confide in just anyone about a monster in your head. Sweet of you, but don't worry. I'm sure you'll get to know me just fine by traveling together. No need for interrogations just yet. Net vill bruecht dat do heelen. Thank Bon, you. wann ech do elo ugegraff ginn, ech I'm fäerten sure ganz, we'll dann get ass et along fäerdeg. perfectly well. Ech hu grad e bëssen onfräiwëlleg mam Schattenhäerz geflirt. Awer och e Léift. Mat senge spatzen Oueren. Virun allem wollt ech fir d'éischt mol op de Fëscheemer klicken, hunn ech op hatt geklickt fir mat em ze schwätzen an du sinn ech aus dem Gespréich net méi erauskomm. Ech dacht, verdammt, wat maache mer elo? Ah, dee Bréif do kennen ech schonn. Oh, hei eng Këscht fonnt, do läit Deen Salami les, dran. deen les ech nicht nochmal. Eng, eng Mettwurscht. Ah, ech hat äh, a mengem éischte Versuch elo scho mol den, ähm, Hei nach eng Mettwurscht. de Gale gespillt, den, äh, wat ass de Magier. Ja. Wosst de, dass de als Magier magesch Artefakten oder magesch Géigeständ äh, verzehren muss? Also du muss quasi hir Magie, ähm, wéi soll ech soen, absorbéieren. Fir Mana ze kréien souzesoen. Jo, du kriss arkanischer Hunger oder sou. Oh, dat ass dach bei WoW mat den Blutelfen, déi mussen déi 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 Mana Vryn Vryn oder wéi och ëmmer déi heescht iessen. Ja. Dat war och e bësse sou. Oder net iessen, saugen. Absorbéieren. Absorbéieren hiert Mana, ja. Hei ginn et och Gnollen, war ech iwwerrascht. An se sinn och hei net manner nerveg. Déi entstinn hei awer aus Hyänen. Sou. Sollen wir mal probéieren hei, ob mer déi Dier do opgeknackt kréien. Mir hunn Diebeswerkzeug fonnt. Awer net direkt do eran. Wou si mer dann? Mal kucken. Schwierigkeitsgrad 20! Holy crap! Ja, da muss du schon eng 20 plus Bonus würfelen. Kann hatt dat da besser? Moment. Komm, probéier du dat mol. Ah, Nex ass do! Hello! Nee, hat, hat, hat brauch och eng 20. Nee, da waarden ech bis dass ech de Vampir fannen, eisen, eisen Schurke. Shrek? De Shrek, dee kann dach bestëmmt besser Schlässer knacken. Wat soll ech elo hei mäin Diebeswerkzeug opferen? Tatsächlech huet den, kann d'Barbaren, d'Barbarin relativ gutt Schlässer knacken. D'Rhabarber-Barbara-Barbaren. Ja. Oh, Erkan und Stefan, déi spille Battlefield, ass dat net schéin? Wat soen se alles fit, lo mol e gudden Dürüm gönnen. Ei. Ui. Jo dat ass, also dat ass. un engem gudden Dürüm ass näischt verkéiert. So, deen Typs do, dee läit am Feier. Mee dat ass e Gehier, dat huet bestëmmt näischt derbäi. Jo, alles fit esouwäit. Alles fit im Schritt. Sou, d'Gehiere sinn als éischt drun. Sou, déi maache mol Spurten. Déi wëlle ganz séier bei mech kommen. Voilà. Mee dat war lo mol, dat war scho mol problematesch fir si. Well deen huet elo keng Fäegkeete méi. An elo suergen ech dofir, dass hei mäin Character mol e bëssi méi kritt. An mir ginn em e Schëld. Bam! Ah sou. Moment. Oh nee! Okay. Oh, ech kann em nëmmen ee sou e Buff ginn. Okay, da war dee wasted. Gutt. De Simon spillt och Baldur's Gate. Ja, ween net, ween net. Baldur's Gate ass jo och einfach gutt. Ass och einfach e gutt Spill. Jo. Ech wett huet kritt 92 Prozent op Metacritic. Ech weess et guer net. Ech weess et guer net. Sou, da sprange mer do eriwwer. Oh Gott, dat war e bëssen Sou, lo kriss den eng mam Knauf. Bam! Rettungswurf fehlgeschlagen. Ja, du bass halt eng Päif. Nee, nee. Mm, nee, ech, ech bleiwen, ech bleiwen hei stoen. Ech bleiwen hei stoen, well äh, ech wëll hatt awer elo e bëssen tanken, well hatt huet jo awer wesentlech manner. Oh mein Gott, das ist schon mir. Oh, wie geil. Oh, wie geil. Minus 2 Charisma, plus 2 Einschüchtern-Übung. Täuschen, nee. Wat hunn se da fir Resistenzen? Goa nix, du. 1 bis 10. Den huet nach 9. Den huet nach 10. 2 bis 7. Oh, Schwierigkeitsgrad 2, dat ass jo einfach. Dat 2 bis 7. Ech Ech hunn einfach eng Eent gewürfelt. Ja, dat ass e kritischer Fehlschlag. Ne? Soen se sou. Schwierigkeetsgrad 2 an ech würfelen eng Eent. Ech hat awer och schon eng Kéier Schwierigkeetsgrad 3 an hat eng 2 gewürfelt. Dat deet jo wéi an ech ka mol net nach eng Kéier probéieren, dat heescht et kënnt zum Kampf. Oh Gott. Ja, ech géing soen, deem verpassen ech einfach. Oder, nee, ech ginn deem, ech ginn deem eng zerfleischen. Wams! Level up! Okay. Level up! Äh, wat mécht den da? Oh, dat ass eng gutt Chance, dass ech deen one-hitten do. Oh. Ja, oder Fehlschlag. Ween hätt geduet, dass e Gehier e Gehier droppt? Faszinierend. Faszinierend. Ja. Nee, lo laf mer net fort. Mir fällt grad op, dass mech hei, well, well ech op mengem, oh merde, lo hunn ech d'Luute méi däischter gemaach. Gott sei Dank, dat huet kee gesinn. Mech fänkt lo un an der Lescht bëssen ze stéieren, dass mäi Kamerabild ëmmer riets ass, well ech vun der Kamera ëmmer sou liicht no no riets geneigt sinn vum Bléckwénkel an da gesäit et ëmmer sou aus wéi wann ech aus dem Bild géing rauskucken aplaz op d'Bild ze kucken an ech fannen dat gesäit iergendwéi, also iergendwéi gesäit et net gutt aus. Ech hu mech elo an Zukunft mol lénks. Gesundheit erhöht, Aktion. Jo. Nehme ich an. Ich nehme diesen Preis nicht an. Ass dat lo wierklech duerch déi ganz Festung gelaf? Och Mann. Sprang lo eriwwer. Ja, Hexer, do kanns du laachen. Dat si, dat si Saachen, iwwer déi maan ech mir Gedanken. Klassenmerkmale, Zauberplatz, fräigeschalt, sehr gut. Göttliche Macht, fokussieren, Ladung eent. Du erhältst das Attribut Göttliche Macht zu fokussieren. Du beginnst mit zwei Effekten, Untote vertreiben, dat ass scho mol gutt, Untote brauch keen. Obwuel ech och e bësse Bock hat, well Magier kanns de Richtung Nekromant goen. Ja. Och spannend, och spannend. Awer net nëmme Nekromant fannt ech. Magier, den, wéi heescht en, den Astarion, dee kann dat och. Okay. War den Astarion, ech mengen. Um einen Effekt, der durch Domäne, äh, durch, durch deine Domäne festgelegt wird, wird durch eine kurze Rast oder lange Rast wieder aufgefüllt. Okay. So, voilà, elo Untote vertreiben hu mer. Dat braucht, dat dauert 3 Züge. Wow. Bete um alle Untoten, die sich sehen, die dich sehen können, zu vertreiben. Nee, lo klammen déi Leeder erëm erop. Der Zustand endet, wenn Schaden erlitten wird. Okay. Jo, mee ass awer, wa lo e puer Untote do sinn, kanns de awer notzen, ne? Abbild beschwören, déi ass gäil. Abbild, cool, cool Déi Fähegkeet. hu ech nach ni benotzt. Ass dat eppes, jo? Jo, mee du kanns, kanns du gutt oflenke mat. Ist ein praktisches Okay. Ding, das ist ganz praktisches Ding. So. So, meine Damen und Herren. Oh, knochblige Truhe. Gëtt mer erëm gespäichert. Déi hat ech d'lescht Kéier guer net gesinn. Gespäichert. Dro, Dro, Drohgift. Überzieht deine aktive Waffe mit Gift. Ja, geil! So. Hei hu mer mol eng leeren Knolle. Eine leeren Knolle. So, dann hu mer hei Rapier. Rapier 4 bis 11. Na, dat ass et net. Na, dat ass net. Nee, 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 nee. Silbermedaillon. Knoblauch. Also wann, wann äh, a mengem Spill duerchlaf, ech weess net ob sech dat changéiert, mee wann ech den äh, Schurke sollt fannen an dee gëtt domm, da kritt deen de Knuewelek an d'Gesiit Ech geriwwen. wosst net dat dat e Vampir wier. Ass dat deen, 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 Dee äh. Bleechen, dat ass e Vampir. Dee Bleechen, dee mat de blonden Hoer, also, also mat Ja, wäissen Hoer. ja, dat ass normalerweis, Ah, ech also. wosst net dat dat e Vampir wier. Ech menge schonn. Ech glaub schon. Das mag du. Das ist e Vampire. Dinge. Ah, Diebeswerkzeug gesäis de mol. Holzkoffer ass enke 12 Gold dran. En zouenen Holzkoffer. Nee, ech muss de Goblin net direkt beleidegen. Ech sinn alleng grad hei. E verschlossenen Holzkoffer. Geet den Inhalt freckt, wann ech drop schloen? Teste mer mol. Am Fong eigentlech esou fréi am Spill. Weess de. Lederhelm an dei wou ass et? Gold. Ja okay, kann och sinn dat net méi dra war. Ass jo okay. Rettungswürfe plus Geschicklichkeit plus eent. So, lo hunn ech den topschen Helm un. Oder ich hau euch den Schädel ein, Schneckenfresser. Bei Dialogen ausblenden. Okay, gutt. Dat gefält mer gutt, dass se sou Artefakte sinn. Okay, wann s de da sou am Dingens bass, den Dialoge blenden dat aus. Einschüchtern. Fand ech gutt. 15, oh! Dat muss einfach sou sinn, wann s de einfach ellen Ausrüstung un hues an déi gëtt der a bei all Dialog gesäis de déi och nach. Oh nee, sou schrecklech. Eng 13 minus 1 plus 2 geet net duer. Oh Mann! Ech hu keng Chance haut. Wat ass dat doten dann elo? Habt einen guten Stream, 100 Zuschauer für nur 0. Hallo? Was ass dat do dann? Leute! Mäin, mäin Nightbot, dee sollt dach hei, éierlech, dee sollt dat dach hei. Diese Nachricht anheften? Nee. Was steht do? So. Oh, ja. Du blockieren. Ah, das hätte ich aber noch könnte machen. Du melden. Wo Spam? Spam. Weiter. Weg den Dreck. Brauch ech hei net. Verpiss dich. Ähm, kann ech hei net. Ech maachen dat esou selten. Wou kann ech dann hei? Hei misst een dach och iergendwéi eng Noriicht läsche kënnen. Chat-Einstellungen. Wissen Sie denn? Oh, gut. Nein! Nein, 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 nein. Ah, das ist doch, das ist doch zum Kotzen, ey. So, diese Nachricht löschen. Dankeschön. Danke, nein, danke. Verkaf deng scheiß Bots zu aneschters. Wat maan ech da mat Bots? Brauch kee Mënsch. Onnëtzen Dreck. Du wars och och esou een dee seng seng Zuschauer all kaaft huet. Jo, dat war echt onangenehm. Oh ein Händler! So. Gutt dat mer dat elo gepackt hunn hei dat hei friddlech ze léisen, well ech mengen dat hätt mer net iwwerlieft. Hei si bësse vill Goblinen. Yes, you feel hate and you deserve to be punished for it. You should be whipped. Ech hat en Made to ëmbruecht. bow before this creature in shame. It's possessing your mind, forcing you to love it. But then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. Auf seine Gedanken konzentrieren. Oh, das machen wir mal. Gucken wir mal. Ah, fuck, Mann! Ah, nein! Oh, ist nicht gegangen. Ist nicht gegangen. With a last surge of defiance, it slaps your efforts away. The monster lies exhausted, defeated. Its Ah, nee, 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 eyes, dat hat ech och net wet gepackt. orange Richteg. pearls, radiate malice. Augen für immer schließen. Ech loossen deen net leien. Wëssen nach wéi dat geet. Herno kënnt se do getrëppelt an dann denks de, ah, häss se nëmmen ëmbruet. Nee, nee. Fänk mer guer net un. Wat spills fir eng Klass? Ech sinn e Kämpfer. E Kämpfer, halb. Dat gläicht sech zimlech, also. En Halbelf-Kämpfer. En Nachtelf-Irokese. Den Halbelf, déi si jo verwandt mat den Halbzwölf. Oh Gott, oh Mann. Da gëtt nach ee kuerz virun 12, dat geet och. Dead goblins over there. Worth checking for supplies, maybe. Ein Vorratspaket! Was ist dat do dann? Wo ist denn das? Approach the sigil on the stone. Magic glitters and swirls from it erratically, as if malfunctioning. It looks slightly dangerous. Siegel berühren. Berühren. Autsch. Es hat gespratzt. Oh Gott. What the fuck? Äh. Ah, ech hat hie misse retten. Uh, upsi. Kënnt eng Hand duerch dat Portal. Oh, dat hat ech guer net. Wou ass dat do? Oh, déi Zeen do hat ech net. Ah, dat ass de Gale! Hello! Hello, my brother! Ah, de Gale, deen hunn ech zum Beispill nach net a mengem Team. Ka sinn, dat ech, dat ech deen och ni kréien, dat kann natierlech sinn, awer, oder dat ech dee méi spéit da begéinen. Dat ass mol eng Kéier sympathesch, ne? Ech hunn nëmme sou, sou arrogant Aarschlächer bei mir am Team gehat. Im Team. Ah, da wäert ech awer den Vampir net kréien. Aber ich kenne euch doch, nicht wahr? In gewisser Weise. Ihr wart auch auf der... No ja, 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 ja. Du traust diesem Mann nicht, die Waffe ziehen. Nee, nee, nee. No use sugarcoating it, is there? The insertee we speak of, this parasite? Are you aware that after a period of excruciating gestation, it will turn us into mind flayers? It's a process known as ceramorphosis, and let me assure you, it is to be avoided. You don't happen to be a cleric by any chance, do you? A doctor? Gutt, da verkaf ech mol déi ganz Waffen, déi kee Mënsch brauch. Deen ass jo witzeg, de Gale. Gutt, esou brénge ech och nach, ech bréicht nach e Gale. Ha! Gale! En huet grad gefrot, ob ech net zoufällegerweis e Kleriker wier. Oder en Dokter oder Chirurg. Oder vläit nëmmen e bësse mat enger Bitznol ëmgoe kéint. Fir d'Laff aus dem Ja. Kapp ze kréien. Ass och onangenehm. Ass elo e bëssen aggressiv déi Äntwert hei, déi ech kéint ginn als Kämpfer. Meine Hände taugen zu gröberen Aufgaben besser. Ich kann euch ein schnelles Ende anbieten, aber heilen kann ich euch nicht. Dann géif ech äntwerten, Ich wollte euch dieselbe Frage stellen. Ja. And it looks like we're both starved for answers. We're most certainly going to need a healer. Den Hexer huet sech e Dürüm gegönnt. How about we lend each other a helping hand once more and look Ech for hat a selwer healer gemaachte together. Pizza. Dat war schéin. Most Mat allem excellent. hei Pizza Parasite shared Steen, is a äh, parasite also Pizza halved. Schieber, also esou een. Something to that effect. Geteilter Parasit ist halber Parasit. Before you think you're about to embark on a journey with most ill-mannered a man, thank you for pulling me out of that stone. It was an act of foresighted kindness, I assure you. I have the feeling ample opportunities will present themselves for me to return the favor. Gail, bass mer sympathesch. Sou, verpasse mer deem direkt mol e Level up. Ech fannen se och all mega iwwerzeegend Perséinlechkeeten, also wéi soll ech soen, näischt Sou. mega dommes oder sou. Wat maache mer dann? Also wat, wat gi mer em? Ech kann em lo hei eng Unterklasse ginn, Bannmagie. Muss de awer nach net, well da gëtt et just nach méi komplizéiert wann s de em dat gëss. Wieso? Awer natierlech och méi villsäiteg. Da gesäit den och anescht aus, oder wéi? Nee, ech mengen net. Bannmagie rufen Schutz herbei, verbannen Gegner und heben Magie auf, was denjenigen nützlich ist. Nee, fand ich lo net esou. Hervorrufungszauber kann Element. Ja, ja. Ah, okay, ja. Wer sich die Schule spezialisiert, Hervorrufen, Hervorrufzauber, bla bla bla. Nekromantie ass jo kloer. Gestalten in Bewegung faszinieren dich und gehören zu deinen arkanen Lieblingsstil. Kreaturen und Gegenstände zu beschwören oder räumlich zu versetzen. Beschwörungszauber von Beschwörungszauber sinn fannen ech elo scho mol zimmlech cool. Oder Illusion. Kann ech net alles markéiert? Nee, schued. Du bist darauf spezialisiert, das Gewebe der Wirklichkeit zu entwirren und neu zusammenzufügen, um leichtgläubige oder monströse Kreaturen zu täuschen. Illusionszauber von Schrift, jo ok, dat ass ëmmer dat wat da méi bëlleg ass. Verwandlung. Erkenntnis. Fackel, ja, déi hale mer mol nach. Pfeil des Blitzes hale mer och mol. So. Wasser erschaffen kanns de mat Beschwörungen, dat ass zwar och praktesch. D'Schëpp, déi hale mer. Mir sinn ni wéini eng Schëpp brauch. Illusionen oder Beschwörungen? Du kannst einfache Illusion als Bonusaktion wirken. Och praktesch. Wéi ass dat do? Barbarenkleidung. Bah, Barbaren. Mee mat Beschwörungen, also wann ech Waasser zaubere kéint, kéint ech zum Beispill, wann iergendwou eppes a Flame steet, kéint ech dat domat läschen. Ja, oh ja, ja, well ech, ja. Ech hätt dat scho gebraucht. Abenteuer des Baldurans, Schmiedenotiz. Ech mengen ech huelen dat och. Dat halen ech mol. Sou, dann hu mer hei brennende Hände, Person Ech bezaubern. traue mech och bei verschidde Géigestänn guer net se wech ze geheien oder ze verkafen, well ech iergendwéi mengen dat ech alles nach brauch. Well ech hunn hei esou een, esou een, esou een Medaillon, do steet drop, Für Papa. An ech hunn iergendwéi d'Gefill, datt ech iergendwann eng Kéier ee fannen, deem ech dat muss zeréckginn. Beschwörungszauber des ersten Grades, Beschwöre einen Vertrauten, einen Feengeist, der eine Tiergestalt deiner Wahl annimmt. Ja. Fand ich schon mal nicht schlecht. Eismesser, Sprung verbessern, langer Schritt, magisches Geschoss, Schutz vor Gut und Böse. Schütz einen Verbündeten, okay. Strahl der Übelkeit, so witzig. Schild. Ähm, 5 Meter. Person bezaubern. Okay, so. Kaputte Laute, déi kënne mer och verkafen. Perle. Ui. Eine Ja, Pers Perle der Person Natur. bezaubern fand ech awer elo och net esou schlecht. Huele mer dat mol. Jo, an da gräift se nämlech net un. Ja, an et ass och an Dialoge praktesch, stung grad do. Kann och an Dialogen agesat ginn. Schwert aus Schmiedestahl. Ah, dat wollt ech halen. Dat war fir den. Ja, dat war fir den een an der Stad. Der Stad an der. Ah, wéi och ëmmer. Hieb. Hunn ech keng nei, huet e keng Hiebwaffe hei fir mech? Ein Dieb mit Hieb. 2d6 plus 4. Ah, hei ass se jo. Hei ass de Vampire. Ah! Ja, okay. Lo, ja. Ja, ja. So, ech kenne säin Trick. So. Bei mir war dat e bëssen anescht. Fuck! Oh mäi Gott, deen hunn ech jo verkackt, dee Worf. Oh, lo wëll ech wëssen, wat geschitt. Not a word. Let's try to keep that lovely neck of yours in one piece. Hmm? And you, keep your distance. Ah, dach, nee, dat hat ech awer och. Also ech hunn hien awer, ech hunn awer, ech sinn erëm op d'Been komm. Promises, promises. But I have other business, I'm afraid. Now, I saw you on the ship, didn't I? Not? Nee, ech looss mech doch elo hei net verarschen, so. Yes! Kritt eng Kopfnuss. Den Huso. Ech looss mech doch hei net erpressen. Na ass nach ëmmer de Boss vun der Grupp. Jo ech mengen du kanns et awer och esou maachen, dass de en eventuell kills oder esou ne. Kanns och maachen. It has to be those tentacled monsters. Something they did. They took you too. I saw it during whatever just happened. Sécher dat hien e Vampir ass? En huet jo awer elo mol. Ech mengen dat ass einfach just. Ah oh dach, okay ech gesinn seng Zänn grad. Ech hunn einfach just fir en Elf gehal. A kindred spirit. My name's Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts. Et Chance, dass ech e Schurke brauch. Is that so? Ja, kann awer lo net esou vill, fannen ech. So, Do you know anything about these worms? Jo, ass heen dann net besser mat Diebeswerkzeug? Hunn ech nach net probéiert, mee Barbarin ass och, mee bon, op dat bass du nach net gestouss, mee dat ass och ganz gutt, huet och vill Of Fingerfertigkeit. course it'll turn me into a monster. Ja, hee villäit nach méi. What else did I expect? Although, it hasn't happened yet. If we can find an expert, someone that can control these things, all déi Honds, there wann might d'Hënn scho still be fort sinn, time. dann feelt elo just nach d'Hondshoer. Akrobatik. Mhm. Well, yes, of course. But first things first. You know, I was ready to go this alone, but maybe sticking with the herd isn't such a bad idea. Jo, ass et och net. Seem like a useful person to know. Wat ass? Ja, soll ech mir uschléissen? Lead on. Ah. Soll emol man. Ass besser drun. Boah, en dicken Hummer. An du kriss bei mir free level up. Wat hältst du dovun? S, äh, ass e Cadeau. Wann du en Abo ofschléiss, kriss du free level up. Ja, probéier mol, ka jo klappen. So, hei ass eng Wëldsau. Eine Wildsau. Ah, schon Schwert awer kaf. Okay, gut. So. So, an da gi mer lo mol bei déi Dier. Dat kann heen dann nach gebrauchen. Hee kéint zum Beispill d'Fellrüstung gebrauchen. Im Umgang mit mittlerer Rüstung ungeübt. Ja gut, dann halt net. Ech hat hien zwar och an deem aneren Team, an deem aneren ähm, Späicherstand an ech hunn seng Fäegkeete guer net genuch genotzt, also guer net iergendwéi verstecken an esou genotzt. Ja, ech weess och net wat dat äh, du bist im Vorteil, also ech hunn dat huet eppes mat dem äh, Stoppen ze dinn. Moment, den Astorion, géi mol bei dem Astorion seng ähm, säin Inventar kucken. Also bei seng Ausrüstung wou en unhuet. Jo. Kuck dat, dat, nee, kuck, kuck enk alles duerch, wat en unhuet. Storions Dat ass ja Unterwäsche. wobei. Jo. Bei anere gëtt mer keng Ënnerwäsch ugewisen. Doch. Wierklech? Jo. Bei jidderengem. Schattenherz Unterwäsche. Tatsaach. Ah, kuck mol, hien huet awer plus 3, plus 2, plus 2. Ah, kuck mol, ech kann awer göttliche Führung derbäi man. An da kréien ech nach eng Kéier Bonus derbäi. Okay, okay, okay. Oh, dat war schlecht. Dat war jo richteg schlecht. Ja. Ja. So vill méi schlecht hätt e jo bal net kinnte würfelen. Noch einmal. Hues de, hues de dann och elo bei dengem Charakter deng Genitalien agestallt? Jo, selbstverständlech. Sou, gesäis de elo, an zack kréien ech d'Dier op. Krass. Ja 20 dat awer och äh, hefteg oder? Klamme Gruft. Okay, do war ech och nach net dobannen. Um Spoiler ech mech hei gehat, was dat dann? Kleinen Falsch. Oh, dat ass eng Fal. Okay. A mäi Charakter erkennt dat. Scheinbar. Ja. Awer net wann du duerch renns, muss schon oppassen, dat hin dat net also wat hin opfällt, also wie soll ich soen. So, ähm, wat ass dat do? Dat ass eng Wuchtwaffe. Na, da kriss du lo en décken Hummer. Ah, nee, ass zweihändig. Wahrnehmung fehlgeschlagen, okay. Also Skelett. Uiuiuiui. Ja, da si relativ vill Falen. Ah, nee, hat, hat awer e Knëppel kéinte kafen. This place is more dangerous than I thought. Waffenverzauberung Holz 1, ne, Haupt. Mhm. Wenig Geld. Oh. Seelenmünze. Äh, lol. Also op jeden Fall. Ah, an nach eng Fal. Spill och bei jidderengem einfach anescht. Also ja. Oh oh. Ech mengen, et ginn herno och bestëmmt Saachen, wou s du iwwersäis, déi ech awer gesinn hunn an alles interessant. So. Pflaume 5 10. Okay. Ähm. Also irgendetwas, irgendetwas hunn ech getriggert. Triggerwarnung. Ah, okay. Okay, ech verstinn. Do kënnt iergend eng Substanz aus deene Schächt. Oh, wieso leckt dat da bei mir so? Oh nee, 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 Leute. Oh shit, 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 shit. Oh Mann, das ist alles voller Falen. Okay. Äh, ja, ech verstinn. Ech verstinn. Nee, nee, Moment, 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 Moment. Lo verstinn ech, ok, ech verstinn firwat mer dann op eemol op Ronne baséiert ginn. Ok. Ah jo, mä dat war och bei mir. Ech sinn an e brennend Gebai eragaang an do wor op eemol alles ronnebaséiert. Dat kanns de awer erëm ausman. Jo, war e Feeler. Ah, du hues et ausgemat. Jo, war e Feeler. Well dann an Echtzäit ze handelen, dat ass jo net méiglech. Ah ok, dat heescht et mécht Sënn heiansdo ronnebaséiert ze wiesselen. Ok. So, ok. Ech fann dat ganz interessant alles. Alles supi. Gutt, dat ass elo natierlech engersäits e bësse lame. Ah. Powerplay, hä? Ja, dat ass elo e bësse lame, wa sech elo nei lueden an domadder eben déi Falen hei eben elo net méi ausléisen. Mee ähm, ah, elo gëtt mer dee Sarkophag och als Fal ugewisen. Okay, well ech, well mer dee Worf elo gelongen ass. Okay, I see, I see. Okay, da uh. lo mol. Da komme mer awer och net erop. Ah dach. Oh, ech kann déi Ranken eropkletteren. Uh, ui. Okay, bon, dovun ofgesinn. Ähm. So. Okay, bon. Sorry, mee et ass elo e bëssi lame. Mee ech maan dat awer Ah, elo bis esou. wann engem d'Spill déi Méiglechkeet gëtt, kann een dat jo och maachen, also. Ja, mee et ass awer schonn, muss ee scho bedenken, et ass scho méi. Achso, elo kann ech zwar guer net. Äh, okay. Jo, léis se aus. Ja, dat bréngt mir och lo näischt. Wéi komm ech dann. Feuerweinfass. Komm, späicher emol. Dat war geil. Dat war schéin. Et soll een nämlech eigentlech schonn e bësse mat senge Konsequenzen am Spill liewen, ne? Mee dat war esou, jo, ech hu lo net gecheckt, wisou lo ronnebaséiert ass. Ja, wann ech awer lo iergendwou ralafen, wou ech guer näischt verluer hunn, an ech weess och net wat geschitt wann s de stierfs, ob s de dann, vu wou aus de dann vu vir ufänks oder ob d'Spa also ob d'Spill dann einfach souwisou lued, well wann et souwisou lued, dann ass jo egal ob ech elo nei Sou, lo kënne mer, lo kënne mer an Echtzäit goen, lo ass ok. Ok, een Ament. Äh, Hauptangriff. Untersuchen. Mhm. Hiebresistenz. Don't touch me. Touch me. So. Ja. So, lo mal du mol. Äh Okay, mä op jidde Fall mat äh, Fallenentschärfungsgedöns. Ja. Kéint ee vläit nächst Kéier. Wann de Charakter esou eppes entdeckt, da kéint ee vläit soen, okay, komm, no Fallenentschärfungsgedöns sichen an da komme mer erëm. Mee fairerweis muss ee lo mol soen, hei ass krasse Loot. Ah, ech kréie mat näischt déi Mauer hei. Krasses Loot. Eng Taass an en Teller, gesäis de mol. Dat is zwar lo näischt méi, ja? Ech hunn eng Taass an en Teller. Schwere Eichentür. Oh nee, ech weess, wéi ech d'Mauer freck kritt hätt. Oh, amplaz d'Faass zum Explodéieren ze bréngen an d'Goblinen domat ëmzebréngen, hätt ech d'Faass kéinten huelen an an d'Mauer geheien. Oh, ja, okay, gutt. Ja, dann komm ich lo halt net do ran. Speiseraum. Okay. No lock. No handle. How does it open? Hey, helft uns mal, hier steht, Goblinoide sind un ungeha Oh mein Gott! Ungebärdig und malodorant. Was soll das heißen? Es ist ein Kompliment. Untersuchen. 15. Okay, also iergendwéi. Oh mein Gott, nee. Okay, da war mal kurz, da war mal kurz. Mir machen lo. Weg ist unterbrochen. Also, okay, da wird, da wird, da wird, da wird. Wir bewegen uns mal hier hin. Oh, Schwierigkeitsgrad 10 plus 2 vereinfacht. Da kréie mer hin. Eng 10, ma ja. Tipptopp. Pawn to Cleric 4. Oh mein Gott! Ähm, de Fire Damage, also de Fire Radius, war méi Ja. grouss, wéi ech geduet hunn. Ja, genau sou ee Faass hätt ech elo kéinte gebrauchen, fir widder déi Mauer ze geheien. So, ech gi mir eng Almdudler sichen an da sinn ech erëm direkt do. Wonnerbar. Ja, ech hu mer Almdudler kaf. Häerzleche Gléckwonsch. Eieiei. Éierlech. Lieber Mann. Das war net evident. He? Ja, mee do stierft hatt och, ne? Ah, nee. Ah, mee ech stinn... Oh Gott, ech sti jo richteg schlecht. Mee wéi sinn ech erausgelaf? Dat ass jo och esou domm. Nee, nee, nee. Das war nicht schlau. Gar nicht schlau. Nujee, probéiere mer mol nach eng Kéier. Let's get going. Where's the bloody lock? Lahmgelegt, voilà. Obwuel, ass dat och esou schlau? Bon, mir loossen hie lo mol do. Ah, voilà. Lahmgelegt war nämlich. Oh, Gift. Ja, natierlech kréien ech Gift. Time for some bloody work. Fehlschlag. Ah, okay. Bréngt mir awer näischt. Dann machen wir mol, pass mal op. Ah, ich kann halt awer zum Schlofe bringen. Also, Ja. ähm, Ja, dat machen wir doch mal. Viel lesen dat dann. Äh, ah, lesen. Bringt man dat dann mal bis zum Schiff lesen? So, wo schläft hat mal? Ähm. Wunden heilen. Ah, mir dat gëtt mäi Statuseffekt awer net. Eng Truh, déi ech nach net opgemaach hunn. Oh, Fakelen. Ja, okay, gut. So. Hat hat mer da jo scho mol besiegt. Dat ass da mol ganz gutt. Ah, okay, dann ass mäi Statuseffekt och fort. Okay, okay. Lo hu mer hei scho mol e bëssen e bessere Stand. So. Lo, nun, nun, nun. Vase. Vase. Vielleicht noch. Äh, Alte Schriftrolle. Riese Stufe 4 Oger. Verschlossen. Dat ass dach guer kee Problem. Ech muss vläit awer fir d'éischt den Renten. Boah, so Schwein. Bonus hinzufügen. Schwierigkeitsgrad 15. Dat sollt jetzt klappe sinn. So net. Wie kann ich da laanscht gehen? Oder? Nee, so net. Schade. Noch einmal. Hau rein. Komm, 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 komm. Oh, nee, komm on. Nach eng Kéier 5. Kann jo net sinn. Komm, lo wéinst. Oh, fuck. For fuck's sake. Noch einmal. Komm, déi muss lo opzekréie sinn. Damn it. Oh, Scheiße. Ja, natierlech. Oh, dat ass dach zum Katzen. Huet nach een Dietrich. Der Zwerg ist dann nicht durch. Zwerge brauchen ewig. Ah ja. Ist den Anteil so voll? Den huet keen Dietrich. Hat huet keen Dietrich. Hien huet keen Dietrich. Hien. Kannst dir net freckt schloen? Angreifen, ei. Geh mal op d'Säit. Angreifen. Wann ech selwer e Charakter géif maachen, da géif ech mer en Zwerg maachen. So. Ah, so. Oh, oh mein Gott, oh mein Gott, wie cool. Ech kann déi éischt Kéier mol hei verstohlen eragoen. Nee, wat, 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 wat? Nee. Ah, schon Fehler gemacht. Okay, gut. Nun gut. Ähm. Also, nö, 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 nö. Bewegungsrate kannst du vergessen. Haltet euch rechts und dann den Schrein nach. Ah, ech hätt, ja, ech hätt missen déi aner Charaktere lasskoppelen, dass déi net matlaufen. Dat, dat war doof. Ah, dat geet? Jo, jo. Dat wousst ech net. Dass ënnert denge Charakteren sinn ënnen nach zwee Symbolen an do ass de Gruppenmodus wechseln. Ah, verstecken ein aus, okay, an Gruppenmodus wechseln. Ah, jo, okay. Ja, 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 okay. Dat mécht natierlech alles. Fehlschlag, okay. Hm, nun gut. Na, du mal bëssi Abstand. Du knallst dem lo mal eng. So. Eng schéin auf den Dötz. Kënne mir do eropsprangen? Nee, dat zu hoch. Komm, knall du dem och nach eng. Ah, fuck! Fehlschlag. Ja gut. Mann, komm schon du hin. Ma Himmel. So. Schwein. Fehlschlag. Sehr gut. Das haben wir geschafft. Den hat eng Fakel dabei. Kurzschwert, Lederrüstung, Banditenschlüssel. Sehr gut. Ähm, Madame, Dir kënnt Iech dach bestimmt. Ech maache mer och bësse Gedanken ëm dee Wuerm, also déi Larv um Kapp, ob een net iergendwéi en Limit huet un Zäit, déi ee brauch, fir déi lass ze ginn. Ah, das ist eng gutt Fro, ne? Oh mäi Gott! Well sou wéi ech dat verstinn, vergeet jo nëmmen Zäit wann s de am Lager schléifs. Ähm. Drinnen öde. Ja, okay, ich verstanden. Okay, okay, cool. Ähm. Wéi maache mer dat dann elo? Ach so, ech kann einfach laanscht se lafen. Oh, wéi domm. Okay, Leute. Dobaussen ass emol Party hard. Do si puer Banditen. An déi... Ähm déi missten mer eis elo mol zur Broscht huelen, so. Has insgesamt schon net so schlecht dat do, gell? Also hei kriss scho krasse Loot. Dat bréngt mer dann e kritescher Erfolg. So, probéieren dat emol nach eng Kéier. Okay, dat heescht, hei gëtt mer elo ugewisen. Oh, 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 okay. You're both twice as tall as me, but have half the bloody ja. backbone. Whoever was flying that thing can't have survived. Whatever's left is up for grabs. Look out! Someone's coming from the crypt! What the? Who are you? That crypt's ours. Think you can clear it out from under our noses? Er oh, okay. Oh, dat ass oh, net schlecht. Da probéiere mer mol. Minimum eng 3. Yes! Yes! Oh, wéi cool! Well ech mam Vampir gespillt hunn, konnt ech si bedroen, well si hei an der Krypta umgaang sinn, déi ze looten. Ma ech konnt elo einfach zu hinne soen, Där hutt mech aus mengem Schlof erweckt an ech wäert iech elo alleguerten ëmbréngen an äert Blutt drénken. An elo hunn se sech all verpisst. Geil. Ech mengen, do sinn ech déi éischt Kéier gestuerwen. Ja den ech war och elo do schéi lues erugaang, well dat war also ech war elo ganz besonnen do erugaang, well ech geduet hunn, huff, dat do ass zwar kritesch. Ech hat een Ament geduet, oh nee, wisou hunn ech mat him elo gespillt? Mee hien ass hien ass äh, am Schwätzen zimmlech äh, zimmlech gutt. Einschüchtern, Charisma an sou, do ass, do huet hie schonn eng drop. Ah, okay, dat heescht hei geet et elo vun uewen. Ah, hei hätt een och vun do kéinten erakommen. Okay, gutt, jo dann. Äh... Ah, mee dann ass hei uewe jo net méi ganz vill ze fannen. Time and the elements have left the plaque unreadable. There's something underneath here. Mä da warte mal. Kommen Sie mal alle beiseite, bitte. Wouldn't take much to send that stone crashing downwards. Wouldn't take much to send that stone crashing downwards. The air is ripe with magic. So. Wish to live in more interesting times. One day I'll catch a break. Okay, bon, ech hu lo hei... Ah sou. Oh. Okay, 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 okay. Jetzt ruhig, ganz ruhig. Das war schon mal ein Fehlschlag. Das war schon mal mega. Mm, Donnerwoge. Schmieren, dat kéint man man. So, manchmal heißt im Stëbs. Super. Eieieiei. Boah. So, hat, wat machen wir nochmal, Team? Haben wir mal ein Abbild. Ging ich mal so. So. So, äh. Töte alle drei Anführer. Okay, bon, du muss lo mol sowieso op jidde Fall aus dem Feier raus. Raus mat dir. Und dann äh Ah, rette Vol Volo. Volvo. Volo. Donnerwoge. Ah, ma ja, ech kann mer, ech kann mer jo Waasser zauberen. So. Lo brennen ech all Zäit mol net méi. Gesäis de, hunn ech lo scho gebraucht. Ass. Alter. Ech muss soen, wéi et ass, dat mécht awer richteg Loscht erëm weider Pen and Paper ze spillen. Ja, definitiv. Definitiv. Ich brauche noch Schuss. Putain, die sind, äh, die sind krass, die do. Ah. Klaffende Wunde, so. Ich kann auch an einem Gespräch speichern, das ist gut. Sou, hatt muss him awer elo mol ophëllefen. Stehen Sie bitte auf. Dankeschön. Ding. Okay. Ah, fällt den ëmmer erëm op de Buedem, dat gëtt et dach net. Gëtt et dach net. Erfolg, so. Mäi Gott! Was ist dat fir en Scheiß hier? Ähm. Dann Den huet dann nach 4. Den ass tot. Den huet dann nach 6. Ech hëllefen deem mol op. Ähm, ja, dat ass zwar lo kniffleg, dat do. Ist einfach unsichtbar. Ist geckig. Käfigschlüssel benutzt. So. Ja, dat ass natierlech elo. Läit heen um Buedem. Ech hu mech elo hei e bëssen an eng an eng äh, blöd Situatioun vermanövréiert. Eng prekär Lag. Na, dat bringt net. Du géing goen. Nee! Alter! Stell dech doch net an d'Feier, bass du da blöd? Mm. Hey Mann. Ech sinn noch net méi konzentréiert. Ech meng, ech muss och gläich ausmaachen. Hei sinn ech falsch. Boah, den do ass och elo gläich freckt. Scho gewonnen! Mir sinn alleguerte bal dout, awer ech hu gewonnen. Hm. Solle mer mol eng kurze Rast maachen? Wat haalt der dovunner? Ah, gesitt der mol, geet eis scho mol alleguer besser. So. So, deen huet scho mol krass Saachen derbäi. Krasses Zeug. Wo fannen ech déi dann all? Awer dem Gale äh, schmieren, ne? Den Zauber. Äh, bedeckt den Boden mit Fett, das Kreaturen darauf verlangsamt und sie möglicherweise stürzen lässt, so dass sie liegend sind. Ech hat gutt, ech hat gutt geschlussfolgert, Fett brennt. Ass extrem explosiv. Dat ass jo cool. Schriftrolle der brennenden Hände. So. Bëssen d'Orientéierung hei verluer. Oh mein Gott. Wahre Seele Gott. Ah, okay, do huet mer schon mol een. Trust no one. What to do? Sekunde. Planänderung, ich werde euch töten. Also lo huet hien de ganze Stapel. Ah, och blöd. Wéi vill Liewen huet hatt? 40, easy. Mir sinn alleng mat dem. So. No time to rest. Need to find a way forward. Hallo, wat mach? Wieso kann ich das dann nicht ugreifen? Was ist das da? Ass dat heiten erëm e Raum, wou erëm vill Fale sinn, oder wat? Fehlschlag, ja gut. Fluch okay. des Vampirs. Okay. Wieso kann ich das gerade nicht ugreifen? Ach, ech fannen dat faszinéierend, wéi dat Spill een esou an säi Sog zitt. Hei fënns de Tonne Bicher. Million, Millioun Bücher. Zeit vergaß sie alles Verwandten, Vorlieben, selbst ihren Namen. Sie legt die ultimative Opfergabe in Altata den Verstand. Das ist geil, du kannst wäschlackelen und dann kannst du eh. Ah, schön. Oh fuck. Oh fuck. Stierfs de? Nee, et huet Hëllef geruff. Kleriker, Heilig, Heilige Flamme. Moment, äh, untersuchen. Bedroht. Ech huelen déi Bicher alleguerte mat. Hunn se alle mat. An da verkafen ech se. Untote vertreiben, dat hunn ech zum Beispill, dat ass och cool. Jo, déi hunn ech jo virdrun och kritt. Ah, war dat déi? Entschëllegt, dann hat ech do net nogelauschtert. Kapellenaufzeichnung. Feiner Staub bedeckt die Seiten dieses Ja, verwilderten lo huel déi Këscht a Buches. gehei se op et. Unter dem Bam. knochenweißen Puder sind hunderte Todesanzeigen in kleiner Schrift verfasst. Oh Grobian Tippe. nee, lo krieg ich Der awer Ertrunken. Scheck. You do not recognize the language on the plaque. Kennt ee vun eise Leit? Ja, lo kann et awer sinn, dass ech This stierwen. text is Scheiss. ancient. A dedication to a forgotten god? At the ready. You do not recognize the language on the plaque. Careful, I bite. You do not recognize the language on the plaque. You do not recognize the language on the plaque. Ass dat hei lo alles an dem Raum? Oh! Ech hunn en Hiewel entdeckt. Oh, dat si bëssen ze vill Géigner fir mech grad. Wozu das wohl gut war. You do not recognize the language on the plaque. Have to keep going. Ech weess net, fir wat dat do elo gutt war. Ech hunn iergend en Hiewel gezunn an deen huet elo iergendeppes gemaach. Ech weess net wat. Hm. Man eng kann den anere Raum goen. Kann den Nummer da vielleicht d'Falen entschärfen, ich will ne. My turn. Klamme Gruft. Nee, nee, et rabbelt nach ëmmer fierchterlech. Kuckt der dat hei un. Bëis. Ah, ist komplett um Eskaléieren. Ne gut, dann. Oh, hei ist jo och nach eng Dier, déi hunn ech jo ganz vergiess gehat. Eng Oh mam mein- Schwert, eng mam Knauf a scho kënne mer. Mein Gott, wéi rieseg dat hei ass. Armed scribes, but no sign of a struggle. Bewusstlos dauerhaft. Kampfstab. I wonder what was so subversive about their words that they commanded protection. Sind se nach vill Saachen, déi ech net verstinn. Wo si mer dann hei elo? Verréckt. Zum Beispill? Ah, mat dem Stufe 1 Zauber, äh, Stufe 1 Zauberplatz. Wieso ich den dann net ka benotzen? Ach, keine Ahnung. Ja, ich kann heiansdo, ech verstinn heiansdo net, wéi ech verschidden Zauber net ka benotzen. Mee déi hu jo esou vill Ronnen Ofklingzäit, nee? Ah, ka sinn, jo. Dat dat sinn, jo. Ech muss déi Gruft awer elo einer fäerdeg ënnersichen. Ech kann awer elo net hei stoe bleiwen. Hu mer einfach hei mol eng Feuerschale ugemaach. Ass nach ni eppes Schlëmmes passéiert, wann s du einfach esou eng grouss Feuerschale mol d'Feier ugemaach hues. Ass ni eppes Schlëmmes Nee, dat war passéiert. alles domm. War alles domm, dat do. Hei ass nach eng Dier. Spiel beendet. Fäerdeg fir haut. Leeft grad net méi gutt. Looks like someone wanted to bury their Kucken secrets. ech nach schnell bei Battlefield eran. This book is far lighter than it should be with Oh, such a wat hunn ech dann hei massive entdeckt? Cloud-Fehler. Oder war net cool. Oh, ah, uh. Fuck, okay, nee. Inspiration einsetzen, ja, kann ich mal. Yes! Ja, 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 ja. Geiler Scheiß. Ist gut, Buch op. As the lock opens, a loose page comes with it. Magic pulses from the parchment. Schon irgendein ganz wichtiges Buch fonnt. Now an obliterated scrawl. You have a sense these are names, a list. But of what? Ah, komm eng 2. Yes! Ich liebe es. These are the names of gods, Uh. once lost but now restored after the second sundering. The last three names in this book sit close together, but are so devastated by the scrawl as to be unreadable. Entire pantheons have dwindled and been reborn, silently recorded by this book. Oh, warum schaffe Corona? Jo, wem ziels du et? Awer just 4 Deeg. Also Mëttwochs, Donneschde, Freide, Samschden an dann hunn ech 3 Deeg fräi. Bös. Da beschwéiert deen sech hei nach. Ech gi geckeg. Ja, dat ass och iergendwéi en Dënschden ass Feierdag oder sou, war esou, war et esou? Jo. Schwerer Schlüssel. That's Jergal, scribe of the dead. I didn't think anyone still worshipped him. The inscription is in a language So, dat geet da lo unknown schnell. to you. Eng Eroberung, sou. Hm. Oh, wat hu mer dann do? Ein Knopf. Einen Knopf. Déi kann d'Vase kucken. Näischt an de Vasen dran. Dann dréck mol op de Knäppchen. Einfach mol drécken. Klick. Uh, eng Geheimdier geet op. Oh mäi Gott. Oh mäi Gott. Oh, d'Läiche stinn alleguer op. I'm dead. Wou bass du do? Dat hat, ass dat déi Gruft wou si opgepasst hunn oder wéi? Ja. Oh Mann. Ech hätt sollt nach eng Kéier probéieren an nach eng Kéier sollten do eran. Ah ne, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal, warte mal. Untersuchen. Wuchtresistenz a Giftresistenz. Ja, da baller mol Feier dohin. Oh, dat huet zwar och net esou vill bruet. Huh. With haste. Ähm. Gut, Fehlschlag. Kritischer Treffer. Ui. Äh, da kommt den do hale mer eis nach. Mee hatt huet jo awer elo hei, pass mol op. Hatt huet jo awer sou holy Fähegkeeten, déi sollte jo awer elo eigentlech zimmlech gutt géint déi Wiesen hei funktionéieren. Äh. Oh Mann. Aura Stille. Kann weder sprechen noch Zauber wirken. Die verbale Komponenten enthalten. Okay. Boah, dat sinn der echt vill. Ach du Scheiße, dat sinn der wierklech vill. Gutt, deen huet scho mol eng fett kasséiert. Jo, ech weess och nach net sou richteg, wéi ech déi Quest soll fäerdeg bréngen, mat där ech grad um gaange sinn. Ouni dat een dat ganzt Goblin-Lager ugräift. Gutt. Ass klar, da scho mol down. Du kriss emol einfach eng fett Schwerthieb. Gutt, Fehlschlag war schon mal blöd. Fehlschlag zweemol. Mach nochmal. Dreimal Fehlschlag? Ass dat däi fucking Eescht? Oh Mann. Och Mann. Untote vertreiben. Voilà. Oh, dat war Crit. Das ist schlecht. Dat war Fehlschlag. Dat war okay. So, lo du. Gott, den huet just nach een Hit. Das ist okay. Ja, den können wir so. Ja, das war nicht schlecht. Uff. Kritischer Fehlschlag. Oh Mann, du wëlls mech dach verarschen, Mann. Ja, dat huet awer keng Konsequenzen, ob lo kritesch ass oder normale Fehlschlag. Ja, mee ech géing awer gären äh, hei en Treffer landen, Jö. Ja, mee ech géif et awer nach besser fannen, wann die wann kritischer Fehlschlag och äh, Konsequenzen hätt. Respektiv äh, Critical Hit. Boah, d'Spill ass awer schwéier genuch. Awer Ech wollt scho soen, also einfach ass et jo awer elo wierklech net. Oh, deen huet eng gutt ech mengen, verpasst. de Robby, deen huet bei engem Critical, äh, bei engem kritesche Fehlschlag huet hien, äh, huet den Dësch getraff mam Bou. Oder war et den, oder huet en den, den Alko getraff? Ech weess et net méi. Oh ma leck mech dach, wéi oft wëlls de dach stierwen an enger Ronn? Rough tempest I will raise. Ah ja, sicher. Ah ja. Geil. Catch my breath. Ja, mir dat ass och net. Ah, da war mal. Nachteil? Nachteil? Boah. Nachteil. Ist das während dem High Ground? Nee. Oh Gott, ey. Ech treffen se einfach net mam Schwert, dat kann net sinn. Aha, aha, aha. Ah, Fehlschlag. Cool. Ah, 50-50. Gott sei Dank. Endlech. Also géint Skeletten ass Nokampf jo echt e Witz. Flees hinnen laanscht laanscht d'Rëpper. So, mir sinn awer lo 4 géint 1 nach. Dat muss jo awer lo klappen hei. Oh mäi Gott! Schon ze kritesch paréiert. So, an eng eng kurze Rast. Putain, Mann, also lo. Déi Gruft hei ass jo hefteg. Ass jo aneschters hefteg dat do. So, ech maachen elo de Sarg op. Ech weess net, ob dat eng gutt Idee war. Oh Gott, jo, elo kënnt do einfach nach eng Hei ass dat doudeg. net mol Haaptstory, ne? Dat do ass einfach eng Niewequest, wou s du grad Ja. méchs. War net mol eng Quest, dass. Oh Mann, ass dat elo e Boss? Gesäit mer ferm dono aus. Also richtege Bosskampf hat ech nach net. Oder? Bass du, bass du mer friedlech gesinnt? Ey, ech hunn dech befreit. Déi gesinn, déi gesinn aus wéi Ghoul bei Fallout halt. Okay. Ech am Ufank gefaart, wou ech déi éischt Kéier Fallout gespillt hunn. Also Fallout New Vegas, ne? I have a question for War ech nach e bësse méi jonk. What is the worth of a single mortal's life? What's the worth of a single mortal's life? An arbiter of certain matters. But that is not important now. Wilt thou answer my question? So I ask again, what is the worth of a single mortal? Oh, ma da läit se do sech in ze rubbelen. And thus, balance is achieved. If all are at war, none can win. Very well. I am satisfied. We have met, and I know thy face. We will see each other again at the proper time and place. Farewell. Cool. Ass lo den Kampf aus dem Wee goen? Jo. Du musst, nee, du musst den net bekämpfen. Ah, okay. Du musst den net, also heen aggresséiert dech net. Okay, oh, krass, natürlich auch Ech schwätz, ech schwätz e bëssen a Rätselen, awer mit Toten sprechen hunn ech en Amulett fonnt. Dach, ech kommen elo. Wéint menger? Ja, sorry Tina. Ech hunn en Amulett fonnt fir mat Doudegen ze schwätzen. Ech komme gläich. Oh nee, mee wou? Och Mann. Wéi kann dat da sinn, dat déi mech ëmmer gesinn an ech si net? Ey, ech ka lo mat Doudege schwätzen. Moment, mat doudege Liewegen, also mat Untoten oder mat Läichen? Amulett der verlorenen Stimmen. Mit Toten sprechen. Nekromantiezauber des dritten Grades. Cool, dann huet sech dat jo richteg gelount. Ech mengen, da muss ech och nach eng Kéier bei déi Krypta. Ech soen der direkt, soss äh, sou huet et a sech. Ja, ja dat ass doch elo mol eng Belounung, mat där ech liewe kann. Motherfucker. Hie schläicht hei nach ronderëm. Wou war, wou watschelt en dann hin? Dat ass säi Bett. Hei kuckt sech hei grad wierklech ëm. How long has it been, huet e grad gesot. Schwelgt hei grad e bëssen an Erënnerungen. Ass dat net schéin? Kraacht zwar e bësse beim Trëppelen, muss ech zwar elo soen. Kuck der einfach lo mol enke mein Inventar un. Okay, dat do war wëld. So Ganz wëld, krank. jo. Schon erëm en Hiewel. Ah, eng Leeder. Ech hunn eng Leeder entdeckt. Wat, iert mer déi Leeder elo eropginn. Ah, hei kann ech net weider. Ja, okay, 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 das ist gut. No way out. Bis op den do. D'Leeder erop. Wo si mer gelant? Man weiß es nicht. Map. Okay, cool. So, Leute. Ich ging so und das war's für haut. Scheiße. Nee, uh, nee, uh. Ech kréie muer mäin Iesse vun engem vun der Aarbecht. Deen hat haut gesot, wat e géing kachen. Hunn ech gesot, Maja, kanns mer jo eppes matmaachen. Dunn hu mer alleguerte gelaacht. An dunn huet e mer virdrun eng WhatsApp geschéckt mat, mat, mat deem, wat en also am Schäffche stoen huet, gesot, soll ech der dann eppes apaken? Ech so, Jo. Oh, nice. Ja, netter Typ. Den Rocky XCI freet, Ass d'Spill casual-frëndlech? Oh. Ähm, ja, also, ja, gucken wir. D'Spill huet 3 Schwieregkeetsgraden, Entdecker, Ausgeglichen an Taktiker. An op Ausgeglichen ass schon en knackege Schwieregkeetsgrad, fannen ech. Also wann een dat net esou gewinnt ass, esou richteg déi, déi Baldur's Gate RPGs, wann een dat, also ech sinn et net esou gewinnt, dann, ähm, dann ass et scho kniffleg. Awer ech denke wann ee sech, also wann ee sech richteg erafuchse wëll, also wann een esou richteg d'Rollespill fënnt, wou ee seet, ah ech wéilt esou gären dra versénken, dat, dat, dat do huet, dat do ass saugutt, dat do huet richteg, richtegt Potenzial, dat mécht richteg Spaass. Also normalerweis maachen ech ëmmer um 10 Auer Feierowend, ech sëtze elo hei schonn eebe elo 50 Minutte méi laang an ech denken, In gewësser Weis ass et schonn casual-frëndlech, also esou dat kéint, Ja, dat kéint kéint. awer elo net soen, dat et, et ass awer richteg komplizéiert, also, also Ja. komplex, komplex. Komplex, net komplizéiert. Et huet halt extrem Déifgang, gell, an dat kann, dat ka ganz, ganz, ganz wäit goen. An et ass halt, et huet halt och esou e bëssen dat wat esou Breath of the Wild an esou en Tears of the Kingdom u sech huet, d'Spill ass ëmmer nëmme esou schwéier wéi s du och eigentlech, wéi s du deng Kreativitéit asetze kanns. Well hei hues du ganz ganz vill Méiglechkeeten an du kanns op ganz onkonventionell Aart a Weise Kämpf bewältegen. Du kanns awer och trotzdem iergendwou ralafen, wou s schonn, wou s nach vill ze fréi dobanne bass a wou s einfach keng Chance hues ze wannen. Dat geet awer och. Ech hunn net all ze vill Zäit fir ze zocken, esou hunn ech dat gemengt. Jo gutt, dat ass elo schwéier ze definéieren. Ne? Du kann, du kanns et schonn zocken, wann s de sees, okay, elo spille elo eng Stonn laang am, also all Dag mol esou eng Stonn oder esou, dann Kanns dat scho maan awer. Brauchs halt bësse méi laang fir d'Spill, mee dat geet awer. Dat geet. De Risiko. Kriss och bësse Fortschrëtt an enger Stonn gemaat, also. Jo, jo. Ech fannen d'Dungeons si bis elo net ganz, net wierklech schle-, an du kanns jo ëmmer zwëschespäicheren, du muss jo net Kanns permanent pauselos dobäi tëschespäicheren, jo. sëtzen. Och während de Kämpf kanns de alles tëschespäicheren. Souguer an de Gespréicher kanns späicheren. Gutt, ech géif elo net an engem Gespréich späicheren an dann e puer Deeg drop eréischt weiderspillen, well da weess du guer net méi ëm wat et am Gespréich gaangen ass, mee et Ja, geet well ech einfach. denken einfach, also virun allem hei Larian Studios, dat ass esou, also déi musse esou vill Reechwäit wéi méiglech kréien, dat d'Spill, dat muss esou vill wéi méiglech ënnert d'Leit, well wat mengs de, wann do, wann dat elo, dat et schléit jo elo schonn a wéi eng Bomm, gell, awer elo richteg vill Ëmsaz gemaach gëtt, Kéint, kéinten déi ganz grouss ginn. Ausser se ginn natierlech erëm vun iergend, ausser EA keeft se oder sou, dann ass natierlech erëm, ass natierlech Oh erëm nee, scheisse. mengs de géifen se kafen? Jo, an da maachen se se zou. Dat maachen se ëmmer sou. Da bréngen se zwee, dräi Spiller eraus, déi absolut floppen, an dann ginn se zougemaach. Bon, mengs de se géife sech kafe loossen? Oh, ech weess et net, ech hoffen et. Ech hoffen se kënne laang weiderman. Dat ass och eent vun deene wéinege Spiller déi de Release no vir geréckelt hunn ne? Ja mee mengs de EA hätt dann ah dach déi sinn jo och déi kennen sech awer och mat Rollespiller aus. Ech soe just BioWare gell, deen ech mengen et war deen éischte Baldur's Gate dat war BioWare. Ah dat war BioWare, ok. Déi kommen aus eigentlech deem nämmlechte Beräich wéi momentan Larian Studios. Traurig aber wahr. Jo, déi soll jo och ganz gutt sinn. Den eent anscheinend, dee solls de awer, jo, dee soll och nach gutt sinn, mee du géis awer, wann s den zwee virdru gespillt häss oder do halt lo virdru gespillt häss, Do wiere vill Saachen, déi s de esou guer net kanns, also déi guer net méiglech sinn an deem, am éischten. Also Baldur's Gate 2 gëllt jo, huet oder huet jo laang Zäit nach als dat bescht Rollespill iwwerhaapt gegëllt. Ah jo. Well dann hu se do elo ee würdegen Nofolger, mengen ech. Jo, jo, dowéinter war Wizards of the Coast och ëmmer esou kritesch an hu sou gesot, jo, nee, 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 mir maache elo mol keen 3. An do war Larian Studios komm, déi dat einfach nol op de Kapp getraff hunn. An do war Wizards of the Coast, wëll där net Baldur's Gate 3 maachen. Well, ähm, ja, dat ass jo och wéi bei Half-Life, do wëllen se och keen drëtten Deel maachen, well. Ja, kéint jo bal nëmme verléieren, ne? Kann nëmmen enttäuschend sinn. Ja. Ah, herno kënnt erëm iergendee Multiplayer dran, dee kee brauch. Boah, hat man eng Kéier Multiplayer, et gouf, gouf schonn een Half-Life, Half-Life Multiplayer. Half-Life Deathmatch war dat. Kéint et och, kéint et och Counter-Strike nennen. Äh, ja, nee, äh, ja. Ja, Äh, nee, ass ja awer, Half-Life 2 ass ja hat awer och e quasi den Half-Life Multiplayer. Ja, mee ech, ech weess nach, dat ech bei menger, wat war dat, äh, war dat Portal, Portal 2 mengen ech, äh, do hat ech den Death, den Half-Life 2 Multiplayer dran. Also eng Map, oder? Nee, déi war dran. Ech mengen, déi krus du iergendwéi dobäi, keng Ahnung. War nach dat mat der Orange Box. Weess dass du scho bal, dass du schon 19 Stonnen a Baldur's Gate 3 hues? Ja, do sinn awer vill wou ech net gespillt hu vun den 19 Stonnen. Vill wou de PC gelaf ass ne. Dat ass zwar elo enttäuschend. Ech hunn 12 an eng hallef Stonn an déi sinn alleguerte genotzt. Nee, ech wäert bei 6 Stonne wäerten et awer sinn. Dreck, 12 Stonnen. Et sinn och Momenter, wou ech net wäit kommen, well ech einfach äh, konzentra wéi lo virdrun, wou ech einfach net konzentréiert sinn. Ech hunn och iergendwann de Fuedem verléieren. Was du mat mengen Errungenschaften bei Baldur's Gate? Ganz gäre, ganz gären. Null Problemo. D'Spill ass Vollpräis. Ähm, wat sinn um PC, um PC 60 Euro. Du kanns awer nach, ech menge bis den ähm, bis den 6. September kënnt et och op Konsol. Ech mengen et war de 6. September. Cool. Baldur's Gate, äh, Gedankenleser. Setze Gedanken wahrnehmen erfolgreich ein, um Absichten von jemandem zu erfahren. Dat hu réischt 0,1 Prozent vun de Spiller. Was? Boah. Greife in einer Runde fünfmal an. Deinen Gegnern, deinen Gegnern Die wird hunn ech. schwindelig werden. Ja, hab Die ich. hunn ech och. Ja. Sturz aus Avernus. Also ech fannen dat do seet ass jo schon. Ja Multiplayer geet. Du kanns mat du kanns dat mat Kollege spillen. Kanns zesummen eng Lobby man an da kanns du zesumme mat Kollegen duerch duerchrennen. Ja, en Dungeon Master brauchs de och net, well du hues een Erzieler dobäi. Voilà. Oh, dat, dat spiert mat dem Erzieler, dat spiert sech och un, wéi wann s du géifs un engem Ja, Dësch ja. sëtzen Ech an fannen se hunn et esou gutt Pen and getraff. Paper Dat spillen. dat Pen and Paper Dungeons and Dragons Feeling hunn se esou gutt getraff, gell. An ech fannen dat hei ass jo einfach sinnbildlech, gell. E Metascore vu 96, e Userscore vun 9,4. Ja, an dann Rietsklick an dann Wien betrachten. huet dann hei 0 ginn? Wat ass hien da fir e Klon? Wellment. Also Spuenier, also Krommen. Och op Spuenesch bewäert oder wéi? Ja. Hei ass 10, 10, 10, 10, 10, 10, 0. Wow, das war 4? Not, Moment, dat muss ech elo kucken. Not a bad game, but a bad sequel. Oh mäi Gott. If the game were called Divinity 3, I would rate them 9. If it was called D&D Original Sin, I would get a decent 8. More about difference. Unfortunately, the game is called Baldur's Gate 3. I don't mind the turn-based combat system. My main criticism is that the game overall just doesn't feel like playing a BG game in the Forgotten Realms. Okay. Jo gutt, kann ech lo drop agoen, ech hunn nach ni Baldur's Gate virdru gespillt. Oh mäi Gott hei, Game is ok, nothing beyond it, too expensive, graphics ok, good history but without action, probably not my type of game but Ja mee da bewäert et och is net, wann not net däin, däin. good as people are talking. Oh wow, dat ass Dat net esou ass gutt, dat ass net esou gutt wéi d'Leit dat soen. Ja, okay, Dat, gutt. dat ass wéi wann, ah come on. Oh mäi Gott, da wierklech, also wann s de näischt Konstruktives ze soen hues an dann, dann hal einfach d'Schnëss, gell. Okay, ech muss elo eppes fannen, wat ech net iessen. Fruits de mer iessen ech och bal all net méi. Has de gesinn, Mein Lokal, Dein Lokal war, war jo lëtzebuergesch Restaurant. Oh, ganz fuerchtbar. Ech hunn et Has net de gesinn? wollte kucken. Ech Mee wollt dat et net kucken. Ech hunn et Hues de et gelies awer gesinn? iwwerall an ech, nee, nee, nee. Ah dach, kuck et. Nee, ech muss Dat kucken, eent, dat ass Fremdscham pur. Ech dat muss eent, dat huet sech dann en, en eppes z'iesse bestallt, wou dann Zitroun drop ass. Dat steet och op der Kaart an dono beschwéiert et sech, dass et ze saierzeg ass. Dat Kim, ne? Ja. Dat, dat soll anscheinend och. Dat ass esou eng, also dat ass jo esou schrecklech, gell. Do geet dat bei deen een an d'Kiche, weess de, do schneit dee grad, da mécht dee grad seng Paprikaen do am Uewe fäerdeg, gell. Freet dat een, Äh, sinn dat dann och Bio-Paprikaen? Oh, Kotz, ey, éierlech, Ja, gell. an och d'Tina sot mer och gëschter, dat hätt och gefrot, wou d'Grompere wieren. Ja, A dat mech, huet. mech interesséiert da net, wou d'Gromperen hier sinn, wann ech an e Restaurant ginn. Ganz éierlech, Haaptsaach, keng Ahnung. Ass jo ok wann Ass jo ok wann also du kanns jo soen also du kanns jo och eemol froen keefs jo och keefs jo och zimmlech vill regional an jo jo sécher sécher alles regional blablabla gell awer ëmmer dat esou jo mee an an huet dann esou gesot weess de datt déi Saachen dann awer och op der Kaart kéinte stoen jo mee kéint jo awer op der Kaart stoen ob seng Gromperen aus Lëtzebuerg kommen jo mir maache lo all Origine vun all iergendem iergendengem Schäiss Kraut wat hei iergendwéi an der Ech Kiche hunn läit. nach néier, ech war nach néierens iessen, wou drop, ah Ja, dach, virun beim allem well bei Fësch, äh him beim och wahrscheinlech, Fleesch virun well bei allem. him wahrscheinlech och op der Kaart drop steet vu wou seng Grompere sinn. Ja. Oh, huet mech dat genervt. D'Tina sot och, et hätt anscheinend, anscheinend hätt et den Sënn vun der Sendung net sou richteg verstan. Nee, hatt huet gemengt, hatt misst ëmmer iergendeppes kritiséieren. Jo, an dobäi geet et dorëms geet jo net, et geet jo Nee. méi dorëms, dass aner Restauranten iesse gees, wann s de eppes fënns fir ze kritiséieren, da méchs de et an herno eng Bewäertung ofgëss. Bësse wéi Das perfekte Dinner, just Ja. mat Restaurant. Oh, Danny the Duck spillt och Baldur's Gate an Oshiniwa. Danny the Duck ass awer nach bei der Charaktererstellung. Gesäit maasslos verwirrt aus. Ah, mee Charaktererstellung kann awer och verwirren. Dat ass do deet een sech echt schwéier. Jo, jo, elo kënne mer frou sinn, dat mer keng, dat mer keng Wäerter musse wierfelen. Dat ass wierklech esou een, jo, dass de halt deng Wäerter muss selwer verdeelen, dat wier jo nach schlëmmer. So Leute, ech maachen de Stream lo aus. Das war's für mich. Bis dann. So 100, wat waren et, 131 Zuschauer, dat schwätzt och fir sech. 131.